Misongo yote asema jitie, ni raha yake, tujifunze kwake tutapata pumziko. Nimesimama, Wewe Bwana ndiwe Asante sana Mchumo Tele Radio Mvuna 102.0 FM. Twendete gusanga sura wasimamia bano kurwase kanisa ya Kirongesi D Church Nyamagwa District imerie county ya Kisii South Kenya Conference. Alitulia lero tuzosanga sura mamigie sabato kurwase ensebe yiga. Lakini ndani kingo kumaninga na watu liga iga ndati kwa ngaki ngaki ngaki. Wakile buyaba Saidie mikrofoni nyingine. Kwenye kuliko ndega Ibirana negesi ya itongo cha kereke kere gusoma chuma kende niko kusoma itarabi. Marieta na Charles okemo yo baba niko ria se kanisa ya Kirongo. Omongo gochakana ngo yewenda. Ah omonto gocha Kirongo gukuru busoko gocha Kiumu. Ah oborie pare kogenda ah gocha Kiamukama igare otiriboke gocha ko Kiumu kiama boga goga se cha ere erere kabisa amuno Kirongo. Wow, thank you so much asante sana. Happy Sabbath. Day. Nashukuru kwa Kurukurembeka kekuja. Rebecca Kiboncha. Na kisa kwa. Sabato mie. Thank you so much. Bali kwa tege tege kali kwa tege. Kanisa mie brother. Yes. Abra mimi karibu sana. Wow, thank you so much. Nashukuru kwa. Omwana wategerete isikali wategerete nduguna wano 2.0 FM kikwali kwa teya bategere bali. Na radio kuna. Wana 2.0. Asante sana. Happy Sabbath kwa. Nashukuru. Mbali kwa wategerete kagari kikwali kwa tege. Asante sana. Thank you so much. Imaidi, madam Nikiruko. Tuko bali kono. Yes. Thank you. Yes. Amen. Asante sana. Thank you so much. Sawa. Asante sana. Thank you so much. Mwachimu Oligeria. Wewe unaotuangalia sasa hivi mtandao. Asante sana. Tuko live madam. Unaongea kwa sauti ya chini. Songa hapo. Kuja hapo, toka hapo. Najua unakaa peke yako huko. Alafu sasa unajua kuna baridi. Ukiketi hapo baridi haitakuwa. Yes. Sasa wewe ndio kwa. Yes, Priska. How do you feel? I'm feeling so happy. Yes. Naambia wengine wote karibu. Wakuje mapema tushirikiane pamoja. Asante. Nini kile ambacho unachotarajia siku ya leo, sabato ya leo? Natarajia kuona watu wengi tushiriki pamoja na wao. Asante sana. Thank you so much mami. Omwanchuma watiriri kuna wano tupenzi FM ni bwate. Paka kabale baje na mapema sana ndi mwambia. Thank you na baswati bo. Kana kiko pasiri. Mr. Amos, Sabbath School Superintendent. Oh, wow. Thank you so much. Tunataka kwanza asili yetu mwaka na liga yote arwase arwase likondo liya achago charia. Thank you. Samani tena kiko kwa. Mbiamono muradio Radio Funa injengo kusebedi kamanda oyo manoti. Yes. Naende injo mulisi muradio kanisa ya Karonge State Church. Kera na gukorera sengicho nayo mulisi mwanene. Thank you. Thank you so much. Asante. Arigania abakristo amo n'abategereri ase kanisa eri twera chinga kitochi gusanga na bari batotegerete isiko bari batebe ng'a rero no turiga ritulima kuna rero kuna wana tupanzira fe. Ase nchere ya bene nturi no mugoko gutwara Radio Funa aiga Kirongo SDA Church. Bono abarai bakira aba Radio Funa na barigania ase nchere ya bene na bari mwaikire iga iga na bariganirie na bari motegerete isikaria na bari murechire gocha na bariganirie mwensi pi mocha ase obwamo tosange biamo nase egechogocha. Thank you so much na mugotubeka ase mokuri mokureka gento chikwenda ase kire se chitu. Bono kwenda turi totenango totene twensi tusabe tusabe tata Nyasaye omwana n'omwika omochenu twakubakire twagotogiri twakwimokereria igoro no muya ase eng'encho obwatwariganeti korwa mapema ng'a rituko ria rero tonyorete ofuna iga ase ekanisa yaito ya Kerongo nampia mono ase onsi Mbuya mono ase baria baikire iga iga, Tata twasabire ng'a koranche otwabire ebi biaito ekero twachake chilessons Omoika Omochenu atorae. Twasabire twegenete goetera Yeso Kristo oyomoboria oito. Amina. Amen. Amen. Thank you so much. Baria bare gotwarigania ase ensemo ye lesson nabo ngosaba na Inchuo ango baria bare gotwarigania. Yes. Inchuo Amos. Karibu. Mbuya mono morisia ase ribaga. Tiga mbare mwensi na karibu eigwe nka welcome welcome bono ngochaka tore chire chireseni chiaito ase enchera ya bene. Igo karibu na bono namoigwete eriogi eria ase korwa ase chinka abwo twabaranire ase enchera ya bene ase eng'encho y'omogoko bwe rituko ria rero gotwara Radio Funa 102.0 nabo bare naintwe iga iga igo welcome ase eng'encho for that special Sabbath of today. Igo karibu mwensi igo ngochaka tore chireseni chiaito ase chidaeka chinke chire bosio, igo bono kobarire kwane igo ndababeke ase amasabo egere tobeke abarimu baito bosio aa egere batore ereseni ase enchera y'obwango. Igo igo mbachete tobe settled egere tobeke amasabo egere twarekane chireseni chiaito ase chidaeka chinke chire bosio. Igo ntaete totuturie, egere obotegereri bw'obororo, egere nsabe, tosoe chireseni immediately ase eng'encho y'ogoseria chinsamboro ase chinsa chinyogete. Igo abageni baito karibu, karibu naende karibu twabarengereire ase enchera ya bene ase eng'encho y'esabato ya rero. Eigwe enka naende twabeire privileged for the first time gotora Radio Funa live on our church Kerongo SDA igo we are so so happy for that chance twanyorire buna Abaadventista korwa ekanisa ya Kerongo. Igo togosaba tening'areganie omorai ore gotongosa ase eng'encho y'ereseni ase chidaeka echio egere togenderere chireseni ase enchera eyio. Tiga totene amatwe inse ase eng'encho y'ogosaba ase eng'encho y'echiseseni chia rero. Tiga tosabe, Omwanche omwachenu Tata Nyasae, twagokumia na gwatotire Tata korwa wiki yagenda mpaka chinsa chinga Tata. Gwatomerera ase eng'encho y'esabato ya rero Tata ase eng'encho y'ogosasima, togosaba Omoika Omochenu obe naintwe ekero togochia konya koba togosoa ase leseni ase eng'encho y'ogo lesson discussion, totomere Omoika Omochenu otoraotorokererie, nonya namang'ana ayio torasosome gwatokonya obondo obo bogocha. Ayio naro amaka twasabire tosesenigwe rieta ria Yeso Kristo oborito. Amen. Igo omorai oria ore gotoarigania ase enchera y'eleseni, mbareng'ana inche bakomoarigania ase eng'encho y'ogotoira ase eleseni ase chidakika chinke chire bosio. Igo karibu, karibu. Abaminto ase enchera ya bene, twasabire rero gotobwate amang'ana agoteba images from marriage, images from marriage, nere tobwate iga amang'ana aya namaya, naki are amaya, iga are amaya iga. Marriage enyomo ninki? Enyomo ninki? Abanto bande nabo torabe tomanye enyomo bari tore abana abake, lakini abanto aba twabeire abanto abanene nabo tomaete ng'a enyomo ninki. Bono ekero togosoma korwa egetabu gekorokwa Revelation 19 verse 9, Revelation 19 verse 9, ekegusii ntagete mosome ekiagera nario ekonyarekana buya. Nkosoma ande ase egesongo lakini na ekegusii kabange konyesoma. Egoteba iga, 19 verse 9. Omomalaika, fundi wa mitambo, ujaribu kuangalia mashine yako vizuri isilete kelele. Omomalaika oria agantebia rikaya, Mbasesenirie abarangerigwe ase omoyega bw'enyangi y'Emanwa y'Eng'ondi. Naende agantebia, Amang'ana aya namang'ana y'ekeene a Nyasae. Amang'ana aya namang'ana y'ekeene aya Nyasae. Omosingi bw'enyu, omosingi bw'enyomba bwochakerete korwa egetabu ki'omochakano. Egetabu ki'omochakano eyemo, kembo kia na isini na sita, na isini na saba. Togotuma korwa abwo toise kogenda emochakano eyio eyemo, ekebungo kiaye na isini na tisa. Nabo nagani tosome abwo naende. Toigwango ng'a naki yachagete, naki amang'ana ayio achagete, mosingi ki ore ororo bw'enyomba. Omochakano eyemo 29 Ee. Egoteba iga 29, Naende Nyasae agateba, Rora, nabaeire kera ekemeri gekwama chimbusuro ase ense engima, na kera omote okwama amatunda are ne chimbusuro chire imeo, nabio birabe endagera yaino. Inki kiara narente ekebungo eke, ng'a nabaeire mbarabwo abakoa mbaria atebete ng'a tiga totonge, totonge. Ekero erieta ng'a totonge, tari ntonge, to, to, iga eminetie obonge bwanto, ng'a to, totonge Mwanyabanto, omonto, buna omogwekano oito. Bono nyuma y'ayio Nyasae ekero akoora ayio, naende otebire ng'a abanto bonsi, Agatonga naende ebimeri, emeri ebio agatongera Mwanyabanto. Mwanyabanto aba mbarenge bare? Mwanyabanto aba igo bare babere, babere omokungu na omosacha, nabwo Nyasae atongire. Bono abwo ase omogondo o Edeni noo Nyasae agokorera agokorera enyangi entang'ani y'omokungu na omosacha. Igo nkintagete goteba, Nyasae abwo ritang'ani iga akorete enyiomo y'omokungu na omosacha, enyiomo y'omokungu na omosacha, naende ere anyekorete abwo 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 ekiagera arenge oo Kristo noo arenge, naende Kristo bono nere ogocha gotonywoma, ogocha gotonywoma intwe buna omokungu na omosacha. Igo ntagete nsome egesongo kere iga iga ekero toraigwane. Komoranche monyebere, igo ogoteba iga, In the literacy structure of the Genesis creation account, Morai ogochora boragochore ase amang'ana 'omochakano, na amang'ana ayio are The institution of marriage, yaani enywomo, which appears in the 70th section of Genesis 2 verse 21 to 24, abwo ase Nyasae akorerete omosacha na omokungu enyangi entang'ani ekero Nyasae atonga omokungu akobuna ororo rw'omosacha endorobomba amaraba otongere omosacha omokungu nyuma yokorigereria na korora ng'a Atamorigereirie kobekera ebinto ake na koneema ebinto bire bibere bibere, which appears on the day in Genesis 2 verse 1 to 3. This numerical parallel highlights a lesson high significance, the relation between God and human is to be understood in light of of sacrament of marriage. Igo oboamate bwa Nyasae na mwanyabanto igo bokorekana ase enywomo, na oboamate obwo nobwanchani bwa bene, boria ekero Nyasae ekero mwanyabanto asaria ase omogondo o Edeni, na Nyasae agocha koboyia are mwanyabanto obuya bwaye egere enyangi eyio egenderere. Mbuya mono omorai karibu. Eh, timanyeti chingaki togendererete igo, nabo tokonya kobwaterana igo, nabo especial way, timanyeti eyokoira rituko riare kobwatia, lakini ekero togendererete igo, enyomo nki? Enyomo ngento ki eke? Timanyeti mobwate ereseni y'ekegusii, mobwate ereseni y'ekegusii? Enyomo nogocha amo kw'abanto babere. Enywomo nogocha amo kw'abanto babere. Enywomo ngento ki eke? Enywomo nomokungu na omosacha. Enyomo ki bana? Enyomo nokobwatana kwa omong'ina na omogaka barosie efamiri eyemo. Kobwatana kwa omong'ina na omosacha barosie efamiri. Enyomo ki? Enyomo nokonyuomana abanto babere omogaka na omong'ina. Igo tinamanya nki enyomo. Enyomo nokonyuomana igo tinamanya nki enyomo. Enyomo ki? Oh, egere barosie egesaku. Iga enyomo nokorosia gento kieke? Nokorosia egesaku. Bibi ere goteba emegwekano korwa ase gento kieke? Korwa ase enyomo. Okobwatana. Inaigo abanto babere abanto mbanyuomane ing'onye mbaigwanaine. Banto mbakonyuomana ing'onye mbaigwanaine. Abanto abanyuomaine obwanchani mboro. Obwanchani mboro konyuomana polisi. Obwanchani baka igo nkigete keiri nyuma enyuoma etaraba. Yes. Nkigete keiri nyuma enyuoma etaraba. Obwanchani. Obwanchani ehe. Nkigete keiri nyuma enyuoma etaraba. Obwanchani obonene butakeire mokorokana sweet. Mokorokana nani? Sweet. Sweet. Okay. Ngiga kina ni ngigete keiri. Okobogorerania. Okobogorerania igo ntegwete togende gosoma. Yani inga enyomeye ekero obwanchani bororo goika obwanchani botoke. Obwanchani buna omong'ina atebire ebogotoka ekero mokorokana naki? Sweet. Okay. Aya aende ngigete keiri mami. Obwanchani obonene nokobwatana amo na omogaka oo mwanchane ekeine mono kabisa mokorokana darling. Mokorokana egesumu kegega bakorokana darling yani ng'a goika abantu aba babe bagotebererania ase obuya abantu aba goika banyare konyerwa bakorokia obwanchani bwa bene negekorekerera esini ekero togosomera esini yaito niga egoteba ng'a anene mono emegwekano ao ao na intwe enyomba evasi twasoma our key verse nakiare goteba our key verse kurasa gitabu kya okumanuka 19 verse 9 kianda ikumi na kianda kianda nakigoteba ekero twamanyire na nkioteba iyo konyora esini bono togenderera gochibosio igo tomaete na nkigokwana naende yatuka ng'a tweyariganiri mono kumanya ng'a noene ekero tokogenderera gochibosio nkitogokwana somere tumetusomera nonde yes tusi Goteba iga. Yes. Omolaika oria agateba. Omolaika oria agateba. Rika aya. Rika aya. Mbasesenirie. Mbasesenirie. Abarangerigwe ase omoyega bw'enyangi. Abarangerigwe ase omoyega bw'enyangi. Bw'emano y'eng'ondi naende agatebia amang'ana aya na amang'ana ay'ekeene a Nyasaye. Naigo enyomo boigo nkobwatania egento okoroka omoyega yani nkieresirie goteba enyomo yaito inchamo naye na Kristo goika totware obwanchani goika totware obwamatamo na Kristo ekero twatwarire obwamatamo na Kristo emanye tumanye kogenda hamo ntwe ntore spiritually married nchamo naye yani ng'a obwanchani mboro nche nchamo naye chiase Kristo omonyomio oito norori nakiare goteba ekero kwanare tukuri kobwatia one flesh yani omubere oyomo nsomere Genesis nereyo Genesis 2:23 nakigoteba omochakano ibere mirongo ibere na isato Goteba iga. Yes tigatebe Erio omonto oria agateba. Erio omonto oria agateba. Bono oyo neriuga korwa ase amauga ane. Bono oyo neriuga korwa ase amauga ane. Nechinyama korwa ase chinyama chiane. Nechinyama korwa ase chinyama chiane. Ere nigo ararokwe omokungu. Ere nigo ararokwe omonto ki oyo? Kungu. Ekia omosacha. Ekiagera nigo arure ase omosacha yani they must be one flesh. Aye na Kristo oyo ore omonyomio oito intore omo. Chiensei Naki omonto tari. Gete omobere oye, enchera tiga orageche, ekero orageche omobere oo, igo bono geka buna gwakora egento kieke, gwekanire. Genderera. Ri'omobere o Kristo, goika Kristo oyo abe neito, na intwe tobe ime yaye, ing'a ekero togota. Na abwo babere nababe omobere oyomo. Monto natirie ise na ng'ina, abwate abere chi'ense eye, na enyiomo yao aye buna omokristo, komwancha Nyasae buna twateba ng'a obwanchani. Ase engencho naki ateba ng'a monto ekero omonto achire omobere oye akore gento ki eke? Soma. Obobisi obo, korende ngokwana nde amang'ana aya ase Kristo na ekanisa. Korende kera omonto anchete mokaye buna eanchete ere omonyene, na omokungu tamocha gosika omosacha oye. Okay, chingaki chikwarenge omokuani gochia kobwata rituko eria Jumatatu. Eria kabere Ebibilia eresini intwe yagoteba ng'a ebinto mbiro ebi Principles of marriage kera abanto monyuomaine ase chinyuomo echi nabo bagoteba torache ase enyuomo y'ense eye nabo naye nomosacha oo aye nomokungu aye nomosani oo. You are first forgive your spouse komenyete ase obogima obo tokomenya gokuna kweing'onya Kristo oito nkoing'onya are ngotoing'onya are ng'a twabeire ababe iga are omonyamabera iga agotwabera rituko erimo gochia ase erinde ng'a ee nonye ebibe biabo biabaire ribariri buna amanyinga Monene ki kwachire asare igo okomosaba amabera nere okore gento ki eke? Nere okwabera. So the principles of marriage the first one you must forgive your spouse tokoba omonto ogachete egento ime yao. Gwacha bono mambia lakini ekwa nyomba koba otangete omogaka. Gwacha igaa bono nabo ochire kabisa ase totegerere. Nyasae buna naintwe agotwabera aye buna omogaka, aye buna omong'ina naintwe buna Kristo agotwabera, naye boigo nkwabere ore gose aye naye naye oria omenyete obombochwa ase obogima obo. The second principle, ekero ere esinini ekero tokoyesoma, iga egoteba ng'a I have understanding just as Christ forgives. There is one thing, yaani you understand one another, buna Nyasae oito agotoigwa, ewa and you forgive. There's one thing here. Kuna jambo hapa lingine. Lesson egoteba ng'a the second one accept your spouse. Yaani mwanche buna are na hiyo mapungufu ambayo aliyo nayo vile alivyo tu you just accept. Gose nkwamwanchete. Buna tore iga oragende oroche oigwe. Nyasaye nakwabere? Take microphone eyende. Omanyete egento nkere ase gose kobwatana tore buya okora gose abanto boria baraire. Okay. Onye nosaba amabera, Nyasaye nakwabere? Nakwabere. Oragenda ogo amabera amange. So ametupenda vile ambavyo tulivyo, vile ambavyo yeye alivyotuumba. Ngonya kwarigania omokuani gocha next. Buna Nyasae atwanchete, boigo naye mwanche omogisangio oo. Ng'a yaani ebinto ebi bionsi pi bikona gocha, ebinto ebi bionsi pi egento bikona gosingerera, nkeri ng'a nobwanchani na oborobwo engencho. Morisia, karibu rituko rikobwatia Jumatatu. Mbuya mono, mbuya mono, twanyora chinyomba chire ase ense eye nibere, tobwate enyomba yaito ya mwanyabanto, na enyomba nere ororo gatigati ya mwanyabanto na Nyasaye. Bono nkorora tore the beautiful bride, tosome egetabu ya Ezekiel, Ezekiel 16, gora. Gototebia kere the beautiful bride. Bride ning'o? Egesongo ekegusii abwo goteba bright nki? Omoriakari. Omonyomi naro ororo? Ee, omonyomi ning'o oyo? Yeso Kristo. Omanyete omokuani oria korwa aiga okwaneire amang'ana amochie gokaba rituko eri rigima. Yaani ekero omonto okogenda korigia omokungu, chingaki chiria chia kare igo ogosiganerwa omokungu oyio, omokungu kwamosiganerwa, baria bakomosigana goika babe bamomanyete buya ng'a ning'o oyo. Omokungu oyo nomuya are naki are. Mwanya mwaikeire egetabu eke nkona gokwana iga ekero toikere. Alo, gwaikeire Ezekiel? Ezekiel 16. 16. Chakera verse 4. Rituko kwaibore rituko kwaiboretwe ororera rwao tirwanachetwe, gose tigwasibetigwe namache orabe, gose tikwaagetwe omonyo, gose tikwabekeretwe eanga y'obwana. Omonto onde takororete amabeebe, agokorera ring'ana nonya nerimo. Ase ayio, gose gokororera amabere amabeebe, korende nigo gwatugutetwe isiko aarabu, ekiagera rituko erio kwaiboretwe nigo kwagechetwe. Ekero naetete agwo ase kwarenge ngakorora gokwegaragaria ime ase amanyinga ao, nkagoteebia, Buna oraire ase amanyinga ao ime, obe moyo. Ee, nkagoteebia, buna oraire ase amanyinga ao ime, obe moyo. Nkagokinia, okamenteka, okaba chilifu ne chilifu, buna ebimeri bire ase riroba. Ogakina, okaba omonene na omonyakieni. Chimbeere chiao chigakina na etukia yao boigo, korende nonya naboigo nigo kwarenge getirianda, tikwabegete kende. Ekero naende naetete asore, ngakorigereria nkarora ng'a gwaikire engaki y'ogwanchwa, nkagotuba nomwambaro one. Nkabisia obogetianda bwao, naende ngakora okobwatana kw'ogotianera naye, erio. Omoraia noratigere agwo ase engencho ye chinsa, nigo totagete goteba iga, Ekero twaiboretwe, intwe bono mwanyabanto, obe omosacha na omokungu, aiga tari ng'a nomokungu bweka ogokwanire omwana omoiseke, yaya ntwensi. Inkeri ng'a titwarenge abaya. Ekero nkorasoma igoro y'okoiborwa kw'omwana omotang'ani, timaete omwana omotang'ani oiboretwe ase ense eye ning'o? Momaete? Eh? Timomaete? Omwana omotang'ani? Enkaini? Ee, ekero Kaini aiboretwe ase ense eye, oyio nere omwana omotang'ani mwateba otangete koiborwa, bono ntagete toche iga. Yaani, ogokina kwao okwe riria mwanyabanto asaretie ase omogondo o Edeni, riria mwanyabanto asaretie ase omogondo o Edeni, abana akoibora nabarabwo nabasareke, ti bari bachenu. Nakwo goteba ng'a mwanyabanto oyo gakinete nembwa y'obobe, nembwa y'ebibe, agakina ore omochafu, otabwenereti ase obosio bwa Nyasae. Nyasae otokinire goikera ekerengo, naende otorigereirie buya otorentire mwaye, twaisanire bono omoiseke nere oyio ogoteba goteba ng'a anyuomwe, agachia komorigereria, akarora obeire buya, chimbeere chiaye chiakinire, Akarigia omwambaro akamobeka, omwambaro nobuya bwa Nyasae. Nyasae otororeirie amaabera, bono otorentire mwaye, bono otorentire ororo, otoigomire. Bono eki togwenerete gokora ekero twanyuomirwe, etogwenerete koba faithful wives. Faithful wives bono, abakungu bare naki? Abegenwa. Buya ase abasacha babo, tobabegenwa goikera ekerengo ebakoni isiko biratigare koba. Soma ango ikomi na inye, ikomi na inye inki egoteba? Ekebuya eki eye ikomi na inye, ikomi na ikomi na kane, na ikomi na isano, mora, eh, ng'ai twagenda gochia? Timaeti nang'orere gotosomera, ndoche mobwate chibibilia igaa. Twatwire off. Osinoro. Ee, soma ebuku ya ikomi na kane na ikomi na gatano. Okomanyekana ase ebisaku na engencho y'oboroso bwao. Oboseera bwao nigo bwareng'anire obokong'u, ekiagera nere inche Nao toraumoroche. Nokobwatana nabo Omonene inche Nyasae atebire. Nabo Omonene Nyasae. Bono tiga tokore naki omoraia ekero togenda ensemo ende. Inki naki etwariganigwe gocha mwa Nyasae ase enyuomo ya Nyasae, tari ng'a twarenge abaya ekagera tukariganigwa. Karibu. Thank you. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono omorisia omonene iga iga. Ekero ogosoma igoro. Tokore rituko ria Jumaine rikobwatia in one minute the beautiful bride. Ebibilia iga ekoorokia omoiseke omonyakieni. Naende ekero nonye nekero akorigererigwa, ororekana nigo akororekana buya, are omosera buya, akororekana akogirigenta, lakini inki gekororekana gochia inse? Okamanyekana ase ebisaku ase engencho y'obosera bw'oboikeranu, ekiagera ninche nakoboete. This woman alikuwa mwanamke ambaye alikuwa beautiful vile ambavyo Kiingereza inavyozungumza pale. Yamana goteba iga, Korende aye nigo gwasemeretie oboseera bwao, yaani akeimokereria igoro, nabo kwarenge omuya monto ki oyo ogokwanerwa? Monto ogokwanerwa, rigereria, nonya nomobisa birecha, neagete egekuba ase engencho y'oboseera bwaye. Ee, nonya namariogi nigo abwate amariogi amaya, arenge gotera buya, kagotera aria nonya namaraika onsi nigo arenge goitaba. Yamana goteba iga, Okamanyekana ase ebisaku bionsi ase engencho y'oboseera bwao. Boseera bwao nigo bwarenge oboikeranu, ekiagera ninche nakoboete. Nabo Omonene Nyasae atebire. Korende aye nigo gwasemeretie oboseera bwao, erio ogekora omotayayi. Nabo gwachagete buya Omokristo, bono kwagwerete, ng'ai gwasarekerete mwanyabanto. Biblia egoteba, Korende ee nonye kwabekeretwe eyanga buya, okarorekana buya, nabo gwachagete buya, lakini finally gwaigwao, erio ogekora omotayayi, ekiagera kwamanyekanete mono. Ogekayayia ase abaeti bonsi, ogechwara ase onde bwensi, you were beautiful, lakini ukaweza kuchiachilia. Okamotiga Omonene Nyasae, oria okorusetie ase akorusetie, buna bono iga buna tore iga inche amo naye, nigo twabeire abatayani Abakristo. Twatiire komosemeria Omonene, twanchire mamincha. Ee, nabo tore ekanisa ime, lakini nigo togotayaya gochia ase aande gochia korigia emesira. Nabo tore ekanisa ime, lakini nyomba ntoigwanaini. Nabo tore ekanisa ime tokorandia buya, buya, lakini rende amakorwa aito tari komogokia Omonene. Twabeire abatayayi. We were beautiful, tulikuwa wazuri, tulikuwa tunameremeta vizuri, lakini tumemwacha Mwenyezi Mungu. Rituko rikobwati naki agoteba? Komentera totimanyeti. Rituko rikobwati agoteba ng'a egokwanera omokungu mogosea. Somera egetabu kia Hosea verse 1. Chapter 1 naki egoteba? Agwo ekero Omonene achagete gokwana goetera ase Hosea, Omonene akamoteebia, Iga, genda onyuome omokungu omotayayi oyio abana b'omotayayi, ekiagera ense eye yatigire inche Omonene ase ogokora kw'obotayayi obonene. Monene iga agochika Hosea achie konyuoma omokungu omotayayi. Timanyeti Hosea ning'o? Timanyeti gose tomanyete Hosea ning'o? Hosea ning'o? Nataka kujua kama watu ambao wanasoma Biblia vizuri. Nani Hosea ning'o? Mobani o Nyasaye. Okay. Ekero ogosoma mono gochia ime mono. Hosea ning'o? Okay, mokungu motayayi ning'o? Mokungu motayayi no. Okay, thank you. Eh, Hosea ning'o? Hosea ning'o? Omonto o Nyasaye. Mokungu motayayi ning'o? Omokungu omotayayi mbare twasirire gochia ase ebibe. Wow, thank you. Mokungu omotayayi mbare twasirire gochia ase ebibe. Okay, mobwate ring'ana, asante. Nare goteba nekero togokwanera omokungu omotayayi togokwanera ekanisa yatigire Nyasaye yachire isiko yogwancha kwa Nyasaye. Hosea ning'o? Hosea bono ekero tokorigereria nomo omokungu mo moba Hosea omotayayi etokonyora ng'a bono ekanisa Hosea oyo ase obobani etoko etokoribeka ng'aki oo ekanisa Ekanisa yamotigire Nyasae. Omobani oyo otigire Nyasae ochiire isiko obotayari. Nabo ekonyarekana tore ekanisa lakini togosasima ebibwekano. Tokoenda isiko korigia obosemi twatiga Nyasae oito omosemi bw'ekeene. Wow, thank you so much. Asante. Nsomere etabu ya Hosea gochia Naki egoteba? Enderera gosoma. Ase eyemo ibere goisato egoteba iga, Ase ayio Hosea akagenda akanyuoma Mogeri, omoiseke Timauri, na omokungu oyio akaba morito, akaibora omwana omoisia. Omonene agateebia Hosea, Moroke, moroke Yezreeli, enka yatigaire enke, ndusie egesusuro ase oroiboro rwa Rusu, ndusie egesiomba ki'amanyinga aria abanto bamenyete Yerusalemu batigerete, nindusie kegima oborwoti bw'Abaisraeli. Asante, thank you. Omonene nigo agochika Hosea ekero agosoma egetabu kia Hosea, achie konyuoma omokungu omotayari. Nimanyeti Morisia orachie gochia konyuoma omokungu omotayari bwanche. Bwangire. Inche nomotayari. Eh, Jomorani Joseph, ng'aki oroche oratebe onye omokungu omotayari bwanche? Nchera teri orasabe buna omokungu omotayayi, iga ekogera ekero are omotayayi oyio nomonto bwensi. Ekero are omotayayi oyio nomonto bwensi. Abagaka nkoboria aba omogaka, ng'aki oroche onye omokungu omotayayi? Karang'anchera gokonyuoma. Karang'anche. Oeteri nere bw'ekeene, omokungu oyio karamwanche, ere nabo agokora Omokungu omotayayi ere twate nere ng'ora igo, nabo togocha amo tokore obwanchani ase. Iga igo togose korora ng'a omotayayi nintwe twatayaeti gesagane gotunywa. Ase engencho omo omwancha moike ang'e imonyuome moire ase Kristo. Okay, thank you. Monene iga agochika Hosea omotebi genda onyuome omokungu omotayayi. Ee, oyo nigo akonyora asirire tare tamomanya pamoja na wewe. Situation ambayo unaangalia unasema mimi siwezi kuwa pale, lakini Hosea anakubali, anasema bali niende kumtafuta yule mwanamke, na yeye akaenda pale kumchukua. Biblia inasema nini msikilizaji? Biblia yoteba kero tukwana yore Hosea amo nomokungu omotayari inchamo naye ninche twachire gotayari ona twasoma na one flesh ase kitabu kiri twasoma rigereria ee nabiranyareka nigo twarenga abakristo abaikeranu nabo yanyareka nigo nigo twarenga abanto abaronge kanisa yaito yarenge buya yamanyikaine buya lakini twamotira omonene twachire gotayari ase obogima obo inchamo naye asimambia bono twachire gotaya gochia ase korino nka babosa abasacha bintu batwache twachire gotaya gochia ase omogenki n'obotumani n'ebinto bitari. gotokonya. Igo togotayaya emesira ime noo tore inche amo naye. Lakini Omonene oyo okorokwa ng'a nere Hosea, ngotorigia ase mambia bono inche amo naye. Iga agoteba, Ee, mokungu, iga agoteba, Ee, mosani, naki yare konyarekana Omonene nagotagete, ee, netoka gwasarire buna gwasaririe ang'ani ase mambia bono gokoruga iga, omanye nekeene Omonene nagwanchete nonya kwabeire omotayari ase mambia bono. Nare koba mwenga nateba amina, lakini ase eng'encho totari kende korwa nyomba bono obotonga tokendesa, tari rituko rikobwatia. Isaac and Rebecca, karibu sana mwensi. Ekero togosaba omogano o Isaka na Rebeka, ntogosoma buna Rebeka anywomire enywomo. Eyio nenywomo ya Rebeka na Isaka. Bono 24, Genesis 24, ekebugu egetang'ani, soma ng'a oyio na Abraham, Abraham iga aragare gotoma omosomba oye agende korigeria omonto oye okorokwa Isaka, omokungu anyuome. Ayio naro agokorekana iga abwo. Omosomba oria inki akorete? Ase obweng'e omosomba oria nachete akabeka amarwa aye inse, agasaba, agatebia Omonene ng'a kondagende ase nkogenda, koranche ondaae, ninyore omosubati oyio nkonyora. Aitaba amang'ana aya ay'omosomba one antomire okorokwa Aburaamu. Ekero agenda boigo, omoerio nasabete, ekero agenda omoerio nanyorete omosubati oyio. Ekero anyora omosubati oyio, egento akorete, naboumeranete omosubati oyio nkobucha arenge amache, ekero nkobucha amache, akamosaba amache anywe. Akaimoka omosubati oria akamoa amache, Naende akabuchera nonya ne chingami chiaye amache ayio. Ekero amobuchera, omo oria omosomba oria bwa Abrahamu namoboretie ng'a ibaga nditoke seino ekiagera chinsa chiaerire, aragende arare. Akamotebia, Ee, ribaga nditoke. Nabucherete nonya ne chingami chiria amache, nabatebirie, chikaria chikaigota. Akamotebia, Ee, ribaga nditoke. Akagenda bakenkeria nomoiseke chingami chikanyora ase chikobera, nonya nase chikorisia. Omoerio omoiseke oria. Ekero bakoirana gocha amoirwe, ekiagera nachete ase ng'a na ise naruete ebitoki, ase ng'ina naruete ebitoki, lakini ekero ngosoma Ebibilia inche tintebetie ng'a ng'ina ise nare kwabo, abana bamwabo barenge oo nabo baetusuka gwake. Bono ekero bakora igo, bakoirana Isaka nabo amoroche korwara. Ekero aroche chingaki chigocha iga, akaonchoka gocha. Omokungu oria, ekero aroche Isaka, nabo aruete engami igoro, akabeka amarwa aye inse, agaakera Nyasae ng'a mbuya mono, akamonyuoma enyuomo enga buna igo. Inki bono totagete goteba igaa? Totagete goteba naki? Intwe amang'ana togokwanera iga nenyuomo, enyuomo yaitwe intwe buna abakristo na Nyasae, enyuomo omonto na mokaye, lakini bono oyo Isaka na mokaye Rebeka, lakini bono enyangi eyio bono enyuomo eyio neyaito intwe na Nyasae oyio ore Kristo, enyuomo eyio otagete. Omong'ina Cherusa, kwanera ande ring'ana eri, enyomba ya Rebeka. Enyuoma ya Rebeka nigo yabangete na Nyasae. Ekero Rebeka achia aboretigwe ng'a kogenda are nomosomba oria otometwe gocha asare, nabo aitaberanete nonya taroche Isaka. Igo ng'a naintwe ekero twatebigwe igoro y'obuya bwa Nyasae, nonya ntware korora Nyasae, tiga toitaberane tobwatie chimbatero chia Yeso. Mbuya mono, mbuya mono, omong'ina Grace nobwate ng'ana? Nobwate ng'ana ase ase ensemo eyio, ekiagera obwate elesson. Inche narenge gokwanera lakini ekero tokorigereria enywomo ya Isaka na Rebeka, enywomo eye iga nabo ekorifaa naki abanto aba iga ebarenge noboikeranu bwa Nyasae. Abraham arenge omosomba o Nyasae. Ekero arenge omosomba o Nyasae, Isaka nomwana bwa Abraham, nere orugetetie omoiseke oyo gochia ase omomura oye. Na Nyasae naintwe, ekero tokorifaa gocha ase tore, Nyasae oito otomire Yeso Kristo atonyuome, naintwe togwenere egesaku kia Nyasae egechenu. Igo ekero torakore buna ogwancha kwa Nyasae kore, naintwe tobwate chimbaratero chiria chia Abraham akorerete omwana oye Isaka. Abakoro, Abaisraeli, Abakristo aria abakoro, naintwe natore Abakristo iga, eye ne reference y'Abaisraeli. Omonyaito obwate orairaneri omogaka kwa. Abaiseke baria b'abapadre mbarengeo, ekiagera takogenda ase obong'ina bw'amagochi kiarenge tari mong'ina Iro Ase esegi y'abanto b'abapadre, abaiseke mbarengeo. Korora ng'a abaiseke abatare konyuomana nomomura oye, akamanya gotomwa oyo gochia are mong'ina bw'esababu ki amotomerete aroche kiarenge ekebe aria akaroka eki. Riswali riaboria timaeti gose riswali riswali riaboria asante timaeti nararia obwate obwate richibu ngosoa tore ase amagoro ekero togosoa rituko rituko ria omoerio thank you. Abaiseke b'ense eyio mbarenge abaiseke begenwa, iga barenge abaiseke abatayayi. Bono Ibrahimu tatagete omwana oye achie konyuoma korwa ase ense eyio. Igo akabwatia ng'a tiga ngende nchie konyuoma korwa ase ense eria ase narwete, nabo barenge komosasima Nyasae, lakini aba iga mbarenge komosasima Nyasae bw'ekeene. Engaki eyio nabo naende ndamentere naki omaete omogwekano abagusii na abagere, abagere mbabwate emegiro yabo. Emegiro eria ekero kwande onyuome omosubati korwa isiko nabwate emegiro yaye. Igo igo eke negesaku ki'Abaisraeli, egesaku egechenu. Bono goika arigie omonto oyakonyuoma korwa Egesaku kiabo mbuya mono. Timanyeti gose riria neribuya gose nkwabwate richibu rinde ring'ao, nabera toke nabwate richibu omanyete ekero okobua riso ribori, bakobua naende kwanyora nabwate richibu riaye rikeranu. Yes, richibu ndiri riria ritoe bono richibu. Richibu, oria aria ase arenge abanto baria bare gokora chisanamu. Aaria ase atomete omwana oria, nigo atomete gochia ase abanto ba Nyasae, buna bono aye ekanisa. Omomura buna oyo arwae ekanisa, agende konyuoma isiko aaria, otigire abanto ba Nyasae isiko aa, nigo akorete omogwekano korwa ogosasima kwaye amotige Nyasae. Wow, thank you. Asante. Tokore rituko rikobwatia nsomere ekebungo ekio, nsomere ekebungo ekio kiare kobwatia next. Nkorere tore iga chinyangi ibere. Goteba iga, Yes, ase chinyangi echi Nyuma ase aya nkaigwa egento buna riogi rinene ri'omoganda omonene igoro, rigoteba, Haleluya! Ogotooreka na obonene na okobua nebia Nyasae oito. Genderera torakora. Nsomere mpaka verse 6. Okogamba korwa nogw'ekeene na kw'oboronge, na naki nobogambire aria omotayayi omonene osaririe ense eye, omotayayi na Nyasae orusirie egesiomba ki'amanyinga 'abasomba baye korwa ase okoboko kw'omotayayi. Sante. Oria obwate nesini y'ekegusii naki borabe goteba rituko eri ri'omoerio? Naki egoteba? Naki egoteba oria obwate nesini y'ekegusii? Nimanyete nabare batabwati chiresini. Egoteba iga, Yes. Omotayayi okogambigwa. Omotayayi ogokora gento ki eke? Okogambigwa. Ee, oyo bono twabere tokona korigereria korwa magega. Ande ng'a okogambigwa omoerio oye nkore gento ki eke? Okogambigwa omoerio oye nkoreo. Ekero ogosoma egetabu gi'Okomaanoka, and that is chapter 19 verse 4, verse 3, okay, nyuma, tiga nchakere eyemo, nyuma aase aya nkaigwa egento buna neriogi rinene ri'omoganda omonene igoro rigoteba, Aleluya! Ogotooreka na obonene na okobua nebia Nyasae oito, okogamba kwaye nogw'ekeene na okwa boronge. Naki omogambi oria omotayayi omonene, kero rituko ri'omoerio riraike, ekero engaki eria eraike, omochandi oria orenge gotochanda, ande omotayayi oria aye omotigare. Komomanya chingaki chiri mbono kware komomanya, ng'a omoerio oye okogambigwa nkororo yamana goteba eriogi, aba nigo bakogoka ng'a omotayari oria okore gento kiaike. Agoteba iga ng'a nchirete oko okay, agoteba iga, Okogamba kwaye nogw'ekeene na okw'oboronge, naki omogambi oria omotayariigwe bono oikire omoerio, ng'a ere nonya orenge Aye, ase engencho bono nangete goonchoka, bono ogambigwe, eriogi ria kabere naki rigoteba korwa ase. Aleluya! Erioki ri'okoyia kwaye nigo riachongorogete gochia igoro, goika kare na kare. Nyasae, oyoikaransete ekerogo ki'obonene, wakakuwa na furaha kwamba hata baada ya. Nani ambaye arikwe koira abanto boreo, mbagokore buna koreng'ana Omonene arigetie. Bono rituko riaye ri'omoerio riaikire, bono ogambigwe. Abasacha baria emerongo ebere na bane, abande bachiete igoro ne chigari chi'omorero, bono bakagoka bagateba, Bono omobisa birecha okore gento ki eke? Bono osarigwe. Yamana goteba iga. Erio nkaigwa buna neriogi ri'omoganda omonene, na buna eri'amache amange, na buna eri'enkoba ye chinguru rigoteba, Aleluya! Omonene Nyasae oito Omobui nkogamba are. Omonene Nyasae oito Omobui nere omogambi, nere ogocha gotigara ase obogima obo, nere ogotigara ase chinkoro chiaito, ase engencho nere togosasima ogosasima gw'ekeene. Timanyeti aye ase ore ase mambia bono. Aye monto ki ore? Ng'ai ogocha gotigara? Igo ogocha gotigara orosirigwe ase omorero riria ere omorero kare na kare. Barende goika nare gosoma gochia inse yare gontebia iga, Togoke na gochenga, tomotogie ase obonene bwaye, ekiagera rituko ri'enyangi y'Emanwa y'Eng'ondi riaikire, na omoriakari oye bwebekire ang'e. Bono omoriakari oboronge, omoriakari oboronge, oyio ore Kristo, bono bwebekire ang'e gocha gotunyincha amo naye baria twabuire ebi'ense eye, bono tokorigia tonyore aye boria bwa kare na kare obogima. Omonene bono gachie gotuya inche amo naye totere Haleluya komorotote Emanwa y'Eng'ondi. Timobwate gento bwekomentera. Inde narobwate riborio chingaki togendete gosanga iga engencho ekaba neyio. Riborio ase okomentera ase elesson abwo notore riborio chi. Narekomentera ase ekebungo eki kigere inse mokomanoka 21 ekebungo gia kane egekaroteba na ere natinye kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takobao nonya ng'ake, nonya nokweumia gose. Ekiagera amang'ana e ritang'ani aikire goeta. Yonge kige goeta, ere natinyie kera riiga korwa ase abaminto baria basirwe nabamwabo, baria barorire emechando y'ense eye. Rituko ri'omoerio Nyasae nabatinye amariga abo, naende tochenge na kogoka, ekiagera amang'ana e ritang'ani aikire goeta. Ekio naro nakomentera igo. Okaigwa ase esegi yaito onye kobwate okomentera gosirigwe egosirigwe. Nare gokomentera ebeseni. Twarigereria twarorana koba omobere oyomo, twanyorana ekero Kristo nto. Tobe ime ya Kristo, egekorera Kristo nere omonywomi oito. Igo goika. Totebe ng'a tore ime ya Kristo, goika tobe omobere oyomo. Ekero omokungu na omosacha banywomanire, etoko enyangi egotangaswa ng'a bono babeire abere, babeire omobere oyomo, babeire egento ekemo. Tomanye gocha igo na goika omoriakari. Ekero tokorigereria rituko ri. Amomanyire Kristo, tweboyie Kristo, erio toikeranie ogochika gwa Kristo ime yaye. Kristo tagocha kwoyia egesaku egesiru egeta. Mogosea, ekero kwanyorana mogosea omotayayi. Hosea agacha, agatomwa nomobani o Nyasae ache koboria ekanisa. Ekero. Omonto oyo bono nintwe ekanisa, twachire mamincha y'ogwancha kwa Nyasae, twachire go. Rebifuna eria eyacha etorusie korwa ase ogotayaya, etorusie korwa ase ogotayaya nebikone ebinge. Onye twachire gotayaya twatigire Kristo, bwango mono Yeso ngocha are, naki yarenge koba buya atonyore tweariganetie kegima, to. Thank you. Asante. Timanyeti gose bagakorire magega aria. More nabakwe. Asante. Oyo nkaete araboyie gokomoria then ninkore Nare komentera iga, twasomire ereseni eye yatotebirie, ase naro aria twasoma igoro y'obwanchani. Love your neighbor as you love yourself. Ekero toraike enka eria igoro, amaene ntotinyani ekero twaremereirie emechando y'ense eye. Twamanya gotebu efamiri yaito buna bono ase omokungu na omosacha. Nabo ebwenerete toremereranie chingaki echi chi'obokong'u, toremereranie ase ogokinyia abana aba baito. Togosaberana ase efamiri eri yaito na koorokererania obwanchani. Gatoremereranie ekero tore ase enyomba y'Omonene, twatebwa naki tosabe. Nabo tokonyora Setani otosareire twachire korigia isiko eriogo riokoreta obwanchani. Obwanchani tari gochia isiko. Gatosaberanie efamiri ase eng'encho ase chinyomba chiaito Setani oisaransire oo. Bwanchani mboiyo obwanchani bwakenderire ase. Ekero tore ase enyomba y'Omonene, mbuya mono. Na abange barenge nonya nase ekanisa eye iga, bare gosasiima, bateebie buna togokwana, aande barure iga iga basirie oboseera bwa tata. Egetambokero gitweimokirie, aande gochia kobarigia, aande gochia kobarotota, gose nigo twabatigire basire goika kare na kare. Ase mambia bono kuna wale ambao ni wenzetu wameweza kutoka mahala hapa, wengine tulikuwa tunashiriki na wao vizuri, lakini siku ya leo wako hapa. Tumechukua hatua hipi, mimi pamoja na wewe, kuhakikisha kwamba tunawatafuta na tuwarudishe kanisani. Usilokoro yominekera nayo kumuga oyo ominekere agure naye okomochencha, igo okora mokanyorera na mosacha gete mbaigwanaini, naye okona goteba, Intwe abaraga mbari gochia are, bono baanganire, wewe kazi yako badala uwaombee moyo, tufanye kazi yake Mwenyezi Mungu na mimi na wewe tuweze kubarikiwa. Tore ekiorokererio ekiya ase ogosasima gwaito ase kende gionsi keria togokora, omoseera bwa Tata ororekane, titogotarana ekero togosoka, tomanye nigo togosasima Nyasae bw'ekeene. Thank you. Tosabe buna tore igo. Nsaba tore Tata. Raila ase omorobori bw'eleseni. Twagekori obuya ase tutabika buya buna mwanyabanto, twasabe koranche okoriekere buya. Otwasabe twegenete goetera Yesu Kristo omomorito. Motiri wa Pia kono sama kana yo na yato ala kuwa chile sikicheito. Ngolane kono gukora Sabbath school egere tosoe pili pili program ya ko to kuria. Go mbia kono sama kana tu ege ku saba minto na ba metere resu. Ere sindige ko bengia ekere tukwa chile sinto bunyire na kunyesoma ya ko na malikuno morai na yokurutu sadaka chaito ya Sabbath school sadaka na watokorora tube kuna sa sini. Twakorire igo igo togotena amatwensi egere tokore Sabbath school egere twarane ebipindi bigosoma ase Igo togotena amatwensi egere tosabe tokore Sabbath school. Tugire chisi chetu charo tusegetero renyo ono kwachani kuna tuwa tunasi kumo tuwa tuwa namba ya watu kwa tuwa kesi ndio kitu kurwa baka mara kwa watu sisi ndio kitu Yesu Kristo ngoli tu gombi ono ono to to wale pili kia matara service because program ne very much was congested igo kono mwachira ne igo kono twakorere igo egere twale pili kia matara kogenda igo materi chisane chiago egere otwire ase pili kia matera. Wakati ule utakapokubali kukaa nasi Bwana, ndipo nasi tutaondoka. Tuna haja na wengine wa kutufaa, ila wewe tu Bwana wetu, ndipo twakuomba ukae nasi milele. Najua tutakuwa barua njema itakayosomeka kwa wote, ili wengi wakurudie Bwana. Tuna haja nawe kila saa, kwa kweli hatuna mwingine wa kutufaa, ila wewe tu. Ndipo twakuomba ukae nasi milele, maana wewe Bwana ukiwa nasi twajua tutakuwa barua njema itakayosomeka kwa wote, ili wengi wakurudie. Tenda weza yote, hatubanduki kwako Bwana. Wakati ule utakapokubali kukaa nasi Bwana, ndipo nasi tutaondoka. Bwana, tumetambua kuwa kuwa wewe, wewe ndiwe Bwana tena. Hatubanduki kwako Bwana, hadi wakati ule utakapokubali kukaa nasi Bwana, ndipo nasi tutaondoka. Bwana, tumetambua kuwa kuwa wewe, wewe ndiwe Bwana tena mweza yote. Hatubanduki kwako Bwana, hadi wakati ule utakapokubali kukaa nasi Bwana, ndipo nasi tutaondoka. Bwana, tumetambua kuwa kuwa wewe, wewe ndiwe Bwana tena mweza yote. Hatubanduki kwako Bwana, hadi wakati ule utakapokubali kukaa nasi Bwana, ndipo nasi tutaondoka. Tutapongeza wimbo ingine. Asante kwa wimbo mzuri, tutapongeza ingine. Yawezekana, yote yawezekana, hakuna gumu likushindalo wewe. Mkono wako ungali si mfupi, na macho yako yangali si mapofu. Tangu utotoni wayajua mawazo yangu na nia zangu tenda mema. Maishani mwangu Baba, kama wewe upendavyo. Yawezekana, yote yawezekana, hakuna gumu likushindalo wewe. Mkono wako ungali si mfupi, na macho yako yangali si mapofu. Tangu utotoni wayajua mawazo yangu na E Bwana wangu, ulisimama nami ukanishindia, wakati marafiki wote walikuwa wamenikimbia. Hapo hapo niligundua Bwana waweza yote. Nimejaribu huyu El Shaddai, nimeuona hakika mkono wake, adui wote waliponizingira. E Bwana wangu, ulisimama nami ukanishindia, wakati marafiki wote walikuwa wamenikimbia. Hapo hapo niligundua Bwana waweza yote, uliwaepusha wana Israeli toka mikono ya watesi, Daudi pia ukamuwezesha kumshinda Goliathi kwa kombe. Zote tuwezeshe nasi tukalinda nguvu neno lako Wanahari, uliwaepusha wana Israeli toka mikono ya watesi. Daudi pia ukamuwezesha kumshinda Goliathi kwa kombeo tu. Yote yawezekana, siku zote tuwezeshe nasi tukalinda nguvu neno lako, tutalihubiri kila kuchao hadi mwisho wa dahari. Uliwaepusha wana Israeli toka mikono ya watesi, Daudi pia ukamuwezesha kumshinda Goliathi kwa kombeo tu. Yote yawezekana, siku zote tuwezeshe nasi tukalinda nguvu neno lako, tutalihubiri kila kuchao hadi mwisho wa dahari. Uliwaepusha wana Israeli toka mikono ya watesi, Daudi pia ukamuwezesha kumshinda Goliathi kwa kombeo tu. Yote yawezekana, siku zote tuwezeshe nasi tukalinda nguvu neno lako, tutalihubiri kila kuchao hadi mwisho wa dahari. Bakukwa Christ Assured Ministers etibatisi nabo ikaratinaga karatinaga mbere gari babategerete radio vuna 102.0 FM tuli live ebakona kukuli nkwaya kini kikwaya kuna nata usena sasa nikiguru Christ assured. Okay, nikikwaya guru Christ Assured Ministers. ngegora muguru ku Kamanya ngegora muguru ku Toleshwa kumukorera omunene. Christ assured muri sure how sure are you how sure are you ile niliboli 100% sure. 100% sure. Tali kwa sure. Thank you. Anyway, asante wanazidi kutubariki mwachumo wa Tiri Radio Vuna 102.0 FM hapo kwa Christ Assured Ministers. Na imogurwa. Uli kanisa egorunga gesinga SDA Church. Tiruti chaigere. Kisinga. Matere no ngayera tokera YouTube. YouTube. Matera ali volume 1 and 8 mbona tokwenda volume 2. Unabwata chibi cha matera ya. Yes, nabwata chibicha. Abas kwa chiti kwa basaja basaja bosi bate batere kwa na nuwe kama tera basaja mwega. Ikwaye nengenyere it's now 1 year old ndogenderete ku recruit more members go abasacha ambanchire. Okay, thank you so much. Asante. Mimi pia uko ya kwenye wale. Ekero mutagite kogenda na bonda bari ani ali kigeni igongo bagane besa. Mane bocha usinaki. Ntwigasirie twire tokorora omonene tari twakanwe omonto ora twakanwe ka Nyasaye lakini ekero mototagete mokogenda YouTube you subscribe and like Christ Assured Ministers Kisii naende oyo totagete nonye kanisa yaye gose any function ntore available enamba nero namogokoto contact erinde toje tokore egasi ya Nyasaye. Wow, thank you so much. How old are you? Ni kwaya. Onige tubwate 1 year old. Mbale ngamura bana kwaya. Turi abantu 22 abandi mbaro bakare chigasi bataria batie tore 22 members. Inki mwangete buna abanakwaya? Egento twangete gospel naki twangete mono. Buna more iga nomori gochenchana. Nyasaye abakonye mosoboke igo morande buna emurwa egekomonya keri ase buna rikondo rimoino. Thank you so much. Sir, timanyete kwaya erenge ya kabere nereri. The next, omotereri ogocha next nigo. Simameni kwenye njia panda, muwaonye watu waache matendo maovu na dhambi zao zinazosikitisha sana, wamrejee Mungu wao. Simameni kwenye njia kuu, muwatangazie habari njema, habari njema ya wokovu, wazinduke kutoka usingizini. Mungu anawaita wote. Simameni kwenye njia panda, muwaonye watu waache matendo maovu na dhambi mwisho. Kuja kwa Yesu ku karibu. Geuka, geuka, geuka sasa, umrudie Mungu wako. Kuja kwa Yesu ku karibu. Asante sana. Timothy Matera usinali YouTube. Gari mbale bako na kwa huli na Matera yunara sensibilia YouTube nayo urangega. Aya Matera inari Losachi Kerokisi Church Choir Rukunyanya Bronx. Nade mwana abana youth na baroma bwata yabo. Abana youth maiti gose. Amatera na yenu gose na aya itoboronge. Yeah, yabana. Asante, thank you. Wanafanya kazi nzuri mwachoma wa Tenu Radio kuna 102.0 FM Kirongo SDA Choir. No tukusanga na baro kurwa sima bya bona ndo siya soto kwa tete kurwa. Madere kene bakona hotel yoga ndali ya sensimu ya YouTube subscribe egere tuende. Nyira na tulengalia sumu mtandao asensemeni ya YouTube tuko live tugwati tugwati muka. Yes, karibu sana timadi sema tuwekane kwa next. Aliyejitoa Ngobaterimere abana abakwikubuya in a very special way. Thank you so much. Asante. Ukwayanera namaite nanobatere togotera okulima mitware gukora ese abana yuti abana ngwatere togotera okurukuliuga. Olikuwa matangazo maite aberedia achatwa matangazo ogotera kuri matangazo kako na kuchitimaki okuredi after matangazo ogotera kuchega murantera ogotera kurare 27 20 2019 somewhere naje kumanya ngalo kanisa you know I'm so happy niki kanisa yankaga ogotera kwera murantera na kabisa mbonye na mata buno gukora iga baikega okay. Oh, asante. Tikabachono. Ili basabere na ndimwa motere chingure ni mongo kimo mongo ki Kristo. Asante. Diuga. Nayo Asante. Naende rende ki nasoma gotera okwanterera mwabatebia amen ye chinguru. Aye bono mwatebete amen. Teba amen buya eyemo ibere isato. Teri gwateba amen buya. Goteba amen buna oyo otaragera tebia amen aye bweka. Amen. Okay, naende kwabatebia bakobwati korwa magega. Amen. Amen. Babwate yaya. Amen. Eh, bono at least mwachire. Thank you so much. Asante. Hello. Mkwani kama nsipimbi ya more. Ama ila mange. Awa mbaito mbi ya more. Eh, karibu sana. Aonda ito saba. Ogosaba kwa matangazo. Nyuma yaye ingete kibindi kia masaba. Tusabe. Tatu Nyasaye. Oyo mwana ase nje gwatwanchire twachire amo ase nje okorina gosasima twabere netukubere mambi okirinse abene twararia okuba kwao twabere ebintu kare torasoa chinsemo chinde ekebindi kia amasabo na amatangazo twasabire mukama kino abana naitwe twasabire gwateketeregetie Yesu Kristo rero mukuru witu amen. Bono Jerusa Jerusa nomogeni oria inchuo inchuo gocha totebie inwe naende tore kebindi kia amasabo. Bwakire mwensi bwakire mwensi mbuya mono togotebia Nyasaye mbuya mono ekero tokogenda ase egepindi kia amasabo bono enkwarire omogeni oito ato atotebie mbuya ogokora. Inche erieta James Akoro, iga naye ekanisa yane, karibu sana na karibu abageni mwachire iga ase ekanisa yaito, twabareganeti mwensi. Ah, hamjambo wana wa Mungu. Nani haelewi Kikisii? Ng'o tari kuweka Gusii? Ni kwa nani gaibu? Sawa. Adui wa shetani hamjambo. Hamjambo wageni. Unajua hakuna mwenye amefika siku hii. Mwige taiga kama ni kwenda igoro, mwenye kuchelewa. Kero moto? Mama gani? Abageni mbia muri? Nashukuru sana. Na wasafiri hamjambo. Nashukuru. Na naitwa Linus Oseki Gusii. Kwa hivyo tunashiriki leo pamoja nanyi hapa Kirongo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya radio na TV. So ni vizuri wakati watu wanafikiria kumtukuza Mungu kwa vyombo hivi. Hata yule ambaye kanisani anawasikiza nyumbani pale, pia Mungu anamfikia. So kingima nande batulekera ama batuigiria ase amagorao. Bono togosaba turaga monachi chitukuria sabato kwa bila tosete sete Yesu yo motorito. Amen. Luka. Luka sita Luka 6 Luka sanemo 12 mpaka Akaimoka akagenda. Ase amatuko aria akaimoka akagenda. Ase egetunwa gosaba. Ase egetunwa gosaba. Akabao obotuko bwonsi ase ogosaba. Akaba aria egetunwa igoro obotuko bwonsi ase ogokora ki? Ase ogosaba. Ase ogosaba Nyasae. Eh? Ase amatuko aria akaimoka kogenda ase gosaba, akagenda ase egetunwa gosaba, akabao obotuko bwonsi ase ogosaba Nyasae. Ase ogosaba ng'o? 13. Ogachia gokia mambia, akarigereria aborokigwa baye, akarangeria aborokigwa baye. Bogachia gokia mambia, ekero akoorire gosaba obotuko bwonsi, akaenda ase aborokigwa baye, akabarangeria. Agachora korwa ase bare ikomi na babere. Agachora korwa ase bare barenga? Ehe. Na abwo arogete abatomwa. Mbuya mono. Yeso nabwate egento are gokora ase obogima bwaye, na egento ekio nogokora egasi yang'o, na ogwancha kwang'o, akana takora bweka. Ekarora ng'a tiga agende achore abanto barenga kera oyomo akore Barenge barenge mwabo abamura ikomi na babere. Igo bono Yeso agachora tiga nchore abamura barenge ikomi na babere. Naki tigotanga bono ngochora ande barabwo bagorane ebodi. Bono motigare naye tobwate ebodi iga tokore. Bakore more gose morasaba more. Na barabwo na Yeso nere akagenda. Nere agasaba, ekiagera nabwate eng'ana, na eng'ana eye ninki? Nogochora aborokigwa barenga? Agachora. Ekero achora. Tababisa. Agachora ng'o? Agachora baka Judas. Mobisa ongete pi ekora ime, ekero okomogora nabo okorora nangete Yeso. Lakini Yeso agakora ki? Ekero akorire gosaba manya. Igoro aria, abasongo bagoteba ng'a ekero ogotiira igoro aria ekoba morero mono. Eh, there you go, the hotter it becomes. Abarimu batebire ng'a buna okogenda egetunwa igoro aria, buna obokendu bogokora ki? Bokobucha. Lakini ere taigwete bokendu obwo obotuko boria bwonsi, akabora, akagenda agachora, naende agachora, agachora bakomobisa. Gose gosoma egetabu kia ekero achore akora, bono bachakire emeremo. Ekero bakora emeremo, babere nere obotuko. Naki erenge Yeso akorete emeremo ase ense eye. Naki Yeso agokora gocha gocha. Naende buna bagosaba endagera buna endagera yakeire, Yeso saba endagera barabwo. Yacha. Aye naye nkorasaba lakini eri ekero ekoriete, ogosaba otari serious. Ogosaba goika ere. Tokomotebia, naende ekero bakorire gosaba tori gosaba, bakorire koragera tori gosaba. Barenge bagosaba ekero bakorire koragera. Nyasae mbuya mono ase engencho gwatokonyete orire endagera eye. Arenge kera buna akore gosaba, agachora, agachora oyomo, aba, agachora abanto bagochia komotama. Ekero obokong'u bwabete, Yeso bagatama bonsi. Ekero bamotama bonsi pi, oyomo are akebeka ande. Alo, oyomo akore ki? Oyomo ere akebeka ande nigo Yeso are komosabera. Ere verse 31 mpaka 34. Oyomo ere esoma 22. 22 31 34. Ah, ebuku egoteba Simion. Yeso akaboria Simion, Simion akamorangeria kabere. Rora, Saitani nabarigetie abaire, anyare kobasunga buna engano. Yeso na akabatebia, Peter ng'a rora, inki akomochorera? Nabo akorerekana omorai ase egati yaito korende omonto ore omorembe ore omorai iga iga. Nabo akorerekana buna omo omorai ne chingwa chiaye nabo chire ebinto agokora nabo anga buna omonto ogotang'ana iga, oyo nomorai orabe. Bono akomotebia, tari bonsi agotebia, agotebia Peter, Simon. Kabere, Simon, Simon, ehe. Korende. Rora Setani nkobatema are, lakini. Korende nagosabeire. Alo. Ng'ogokwana amang'ana aya? Amang'ana a Yeso agotebia Peter ng'a korende nakorire ki? Igo tari twachaka amasabo. Ebi nkare biachagete, naende nabo bigendererete ase engaki eye na engaki egocha. Genda riria mwarimu. Korende nagosabeire, erinde okwegena kwao tikoera. Korende nagosabeire, erinde okwegena kwao tikoera. Aye kogwaonchokire obeke abamino chinguru. Alo, tigera abamino. Igo namaete ng'a Peter eye nonya omokwatire emiaka etato taraonchoka. Igo tingwanaini. Nomanyete ng'a nabo okoba omokristo maa lakini emiaka etato okorete ki? Otaraonchoka. Ore omoraai ekanisa, ore omorandia, ore omorisia, lakini naki akobatebia? Ekero oraonchoke, eh, obeke abamino chinguru. Igo ng'a igo namaete ng'a taraonchoka? Ee. Naende Yeso arora ng'a tari Peter okwanire, Esaitani onkwana imo yao. Yaye, omanya kobatebia ng'a Saitani kabe magega yane. Bono ekero akora gochia motwe iga iga, Yeso obwatirwe. Ekero Yeso abwatirwe, bagatigara abanto bonsi. Peter akamobwatia korwa edistance. Ekorokwa Matthew 26, nkorera oo 57. Soma. Matthew 26:27 egoteba, na saba egoteba iga, Baria babambe bamobwatete Yeso bakamoira ase Kayafa omokuani omonene. Amariko na abagaaka basangererekanete. Bono tari gokwana esamari, tari gokwana esamari. Mbuya mono, yakwana esamari ase engencho chinsa ng'ira. Ekero akona kobwatia Yeso riria abwatirwe, Yeso nabo akomoonchokia Kornelio, omanya gocha Kornelio. Bagoikia Yeso Kornelio, aande ocha, oyo ning'o? Oyo Peter. Bakomoira ochia kogenda aria. Bakona komotunyana, Aye, mwarenge na Yeso. Na Yeso, aye, nonya nokororekana buna nomokwana, mo, aye mobwate obwamate nabwo. Na Yeso akamokania pi. Twarorire ing'a nabo kwa emiaka ime ekanisa okona gosabera. Buna torenge Yeso ogotusabera are, tari bo? Lakini ntwana gokora ki? Ntwana go nabo togosaba iga, buna Yeso akogotusabera, naintwe twesabere. Naintwe ekero toraonchoke, tokonye banto ki? Abanto aba momanyete Omoika Omochenu? Eh? Omoika Omochenu oyo. Eh, nabwate omobere? Eh? Omoika ase omorabwo? Tabwati iga are omoika, tari bo? Omoika. Bono, omonto oyomo, Morisi Kamanda, gose atiakereri. Eh? Bono Jerusha, esimi ere ya Jerusha. Aro, esimi ekere ya Jerusha twakorire ase twarenge omokutano, bono oyebire, twachire twensi lakini inche natigaire mono. Erinde eriogi gete rintebi ase eriogi riororo naki esimi ere ya Jerusha irere. Eriogi rinde riche, nario ritari kororekana, rintebi ng'a esimi eyio eye neya Jerusha, lakini omanyete mbure kamoisia obwate. Karai. Oyo bono riontebi ng'a esimi ya Jerusha mwere. Bono ki ndabe nayerire bwona? Nyasae ontebia, Remember, inyora, esimi ya Jerusha mwere neri. Saitani ontebia, Yaya, naye bono nobwate esimi. Chinchi baka ekesi abe abe mbare. Nakarisia chiombe chia sokoro. Ekero nachia kore amapera, aria gesere noo sawa sokoro, noo sawa mwana. Kore amapera, eng'ombe yabichwa yagenda chibando maate. Alo? Ekero yachire chibando maate, nainyora ng'a timanyeti kobuga echuri kera ki, ekiagera twamenyete na baba mono, timanyeti kobuga echuri. Bono namanya korora ng'a shh, eng'ombe eria yatiga koria chibando, yaimokia omo. Yacha ase obonyansi, yaria buna etagari etaragosa. Na omonto nere nabo abwate omoika oria Nyasae are ime yaye. Gwasoma rero, ogende obeke amang'ana aya ase rikoro riare amang'ana Bono, buna eng'ombe eria nero yaigwa eriogi riria tena, aya namagoso naro chibando ime yacha gocha ase arabwo ase obuya gosa. Bono omonto oyo okoigwera Omoika o Nyasae, na eng'ombe eye ekoigwera eriogi ri'omonto, omonto oyo amo neng'ombe, ekero mokorigereria buya ase obogima obo, inki kere ekeng'aini? Neng'ombe. Eh? Yaya, kwana murisikwana gakoranche, murisikwana. Eng'ombe eye nomonto. Nki oroche kere ekeng'aini kere igoro oyo? Omonto bionsi ebing'aini. Inche igwe riogi. Atemire. Omong'aini. Omonto ya eh, omonto nomong'aini ye natongire obong'aini lakini ase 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 obogima obo omoika oria isitini gose sitini na tano lakini ase chikuru chia atambe kwagenda themanini echi nachio nkogora omoika o Nyasaye agoteba ng'a yaya onye kore ogosona chianga gwapimwa alo ogopimwa ogopimwa ogiria akorire gotebia aye bono chane chibuti inye ne enusu aagete esabu yaye ne eyemo ne enusu ne eyane Isato na chi'ecustomer, ogosonera eyanga buya ogochia korigereria naki nene lakini rende naki kiamiga iga. Alo, riria kona gokora bo, onye kore bo. Alo, oyo nagotebia naki, yaya omanyete kwani ore emita eyemo na enusu igoro. Bono kwamereria, kwamoria chibuti inye chi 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 chimita inye ne chimi emita eyemo na enusu, goika orore Saitani okoa ogokoa okonyora, tari bo? Bono naki nkoboria ekiagera inche na narangeria eng'ombe yarwe chibando ime yacha ase eng'ombe eye, ning'o omoigwere? Bono gaki nkosaba iga, twanche tobe chiombe na toreke igoro. Nabo nasabire ng'a tobe chiombe tokore ki? Egari ogocha ogotebia naki nakoire amatemu lakini rende okorika iga. Gwasire rero abwo bono rika iga. Nabo omoika o Nyasae atoete omwarimu oyio are emita buna otebeti bono rika rika iga. Ndabarentera bande egari ime, egento nyore ase egeposto atore ki epampu nere motwe, genda morake, ing'amererie, ng'ende bwango, ekerabeere egari yane nainche. Mpaka nkwe gose ngumie, tari bo? Bono, omosigari naro okorokwa ebodyguard, ekero kwabeire omokristo, Nyasae agokoa akorokwa Omoika Omochenu, akorokwa ebodyguard. Ekero kwabeire omonto bwa serikali, eh, nkoegwa ore omonto okorokwa naki? Ebodyguard. Nere okoeresa ng'a ekore ki? Nki giakobera? Ng'ai kwarenge ekero gekomobera? Riria gwakure, yaani put your house in order because you are not going to. Ng'o otakwa? Bono ase engencho ogochia gokwa, beka enyomba yao naki? Buya. Beka enyomba yao buya, ako nakogosabera. Bono nainche nabo nare gosaba rero ng'a aye iga onde taiyo. Igo kero kende nabo Nyasae abanto atonyore ring'ana eri iga, Beka enyomba yao gwasikera chiombe, gwacha kwaragera, naye goisiekera ere ememengutu ekoroma, kwamanya kwania chitoro. Tari bo? Eh, bono naye igoro nebwate echallenge. Aye pimera omonto oria eyanga yaye chibuti inye chi chimita inye nero buna chiare. Chibundi nchiria chi'okogochera enyomba, manya gwata chimiti chiraganie ching'ana iga, ase engencho karatambe komotomera chimiti ikomi. Kweri kera omonto naye, tari abwo nakwana, kera omonto nabwate ase aye agokora, ee, naye ase abwo ogokora, kora obuya, Nyasae. Ense yaye. Ase intwe torabaetie ense eye, iga totari ense eye, totari ab'ense eye, tore chiamba. Nabateba, Bono nabo nare kogania tosabe, naende timanyeti ng'a nkogania ki mobwate torasabere buna ekanisa. Gose mobwate omorero onde mogosabera, titogosaba tokobeka ase amaboko a Nyasae. Inche mokomwanchera iga, seito aria ase tokogenda ekanisa, tebwati kerama. Ase igoro tokobera ne chianga. Alo, aria nere rinyoro. Tari boigo? Gose kobwate omwana oranywe. Nabo nare kogoenia ng'a tobeke riruse, tosabere abanto b'eribero magega. Naye onye torete magega nabo okore ki? Ogwesabera Nyasae akorente, akorente, akorente bosio, akorente bosio iga, akorente bosio iga. Erinde aye obe okorigia obosio bwa Nyasae. Naende tosabere ng'a Nya- toigwere, twanchere Nyasae, atwanchere, tosabe Nyasae, atokonye, koigwa eriogi riabekire emeyega y'Omoika Omochenu, tokore okore ogwancha kwaye amatuko onsi. Eh, tosabe. Omonene Nyasae, twagosabera emambia ya bono. Ase enchera ya bene, twabere ase twagosire ebirengererio ebibe, chinkwana chiito na ebikoru, naende tore nokokwana bao. Ase egepindi eke ki'amasabo na amang'ana Yeso buna twasomire, ngwasabete otarachora aborokigwa bao. Lakini naende ogachora bakababisa mpaka abande bare kogokana. Naende torakora gosabe, buna tokobasabera baria naintwe gotusabera bono nonya mbono toratiga Nyasae oito. Bono ekero gwachete igoro, ogatiga Omoika Omochenu, ere ore kera obongo bw'omonto ime ebirengererio biaye ime. Nyasae akorande tokonye goetera ase ekwodiga eye gwatoeire Omoika Omochenu ase ebirengererio biaito ime, tomoigwere na korokora ogwancha kwao. Ntomanyete ng'a Setani nere are, naende naganie ng'a tomoigwere, korende tokonye chinguru chi'okomobua. Twabekire ekanisa ase obosio bwabo, Nyasae nomanyete abaminto konya bagochia ekanisa abande berete magega. Chisababu babwate, igo chimanyete goetania ore achimanyete naende obatware amachibu aye. Erinde ogosaba okoiga Nyasae buna ogwancha kwao kore, oirane ekanisa, na kwa mono abakwire na magega, abakwire na magega na baria konya bakobabwatia ase engencho bare ekanisa ime. Nyasae atigeire ebinto akorente goetibia ase engencho y'omobere oyo na ebibe bi'ense eye iga. Bono ase enchera ya bene twabekire ase amaboko ao naye omonyagetari omonene, eye abanyagetari mbarue, lakini eye okobua okobwanigwa naye, kora ogwancha kwao ase omobere oye. Nyasae bare ekanisa amo, lakini barwarete bategoetibia emebere yabo. Twabekire ase amaboko ao Nyasae oito, obakune ase toigwete bobe na kora mono okore ogwancha kwao ase bare. Bande mbaraiga chinkacha, na kera oyomo nomanyete ekiarengereretie, naende kera oyomo nomanyete kare yaye naki gocha koba. Mbuya mono ase enchio orakune agwo bonsi, na mbare abachandegete ase chischool fees, bande baroche chigondi chiabo batanyare goakana, lakini Nyasaye aye kende nkeiyo ogokobua ase na kwegena otichete omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Nasaba, naende twasabire, bono gotagete goteba ng'a mbuya mono ase intwe omogeni oria ogosiaga. Mpaka oboigweri bwa Omoika Omochenu mbore ororo, bono rende ekero torange koigwera, ntomanyeti ng'a naki erabe. Igo ntagete korenta amatangaso ara are amange sana. Tangaso eyemo, ewiki egocha nere abana. Yobo Ochuti na abamwabo mbaye bakobwaterana na abande gosoka. Bono omoroberi bw'ewiki egocha okoba iga. Nabo bagocha aria bache korosia chindagera, na kera ekenyoro gegocha ne ritoke. Chinyeni echinde, nore echinde chire ororo, echi chire supplement. Gesinka rituko ria gatato Wednesday, Esamba rituko ria kane Thursday, Friday ne ekanisa engima egocha iga iga, ase pastor, aya naye aito bwana. Ntobwate abageni abakerongo mbarenge abakwarigania abageni baito. Abageni mwariganigwe mbuya mono ase eng'encho ogocha nabo togogete, togogete kerage. Bakaroka bwate Radio Funa totanya gotwara aiga ngaki ende yonsi. Igo ntogogete kerage. Bono abageni bare aiga, ebare abageni ba Millennium, abageni barwa ekwaya ekorokwa Christ Assurance, nabo bare aiga. Bono ntararenta abageni bande bonsi, nataka oyominto James Kereri, Atenene, nere orariganie abageni abwo, omanyete buna arabariganie, ekiagera nabo nabase kobarigania enchera ende embe, etabwenereti, bakuming'a nkanisa ki eye? James, ribaga neriao, karibu. Na bakwanire mbuya more? Mbarenge bagechire buna inche? Mbarenge bagogete? Asante sana. Eh, nimbwate chinguru kwang'e inye iga nkoreta, lakini ngochireta ase obwenge, chinsa nchire barache gokwana baadaye. Eh, egroup entang'ani nkoreta, yanchakere Christ Assured Ministries. Tenena abwo inche nkobatebia ng'aki mwakora. Tenena mwensi. Mokogwegwa gocha ase ekanisa chinsa ngoika chire. Mwabariganire? Egroup ya kabere ya millennium. Totenene twensi. Tosalute ase ekanisa. Moroche mwariganigwe. Egroup ya gatato Radio Bunga. Omanyete ngaita omomasenda. Wave to the church. Asante. Tiantigere iga abwo, group nere ya kane lakini ninyarete baadaye. Asante. Ma ntakoreti buya naende bwango? Mbuya mono James, na mbuya mono ase inche ogotorentera abageni aba. Tobwate abageni bande, rituko ria rero twarichigete abageni bande iga. Bache gotobwatesia ase engencho y'ogosangereria tokirike iga, tokorere egasi y'ekanisa iga, tobwate amaiga ne choo nere maate aria nere toete kobeka buya etari buya. Bono abageni abwo, oyomo my brother's wife, Teresa. Kaya, oyonde momura onde korwa ekerongo, na abande mora mwachire aa ase oboamo nataka motenene nainwe motokwane. Baibuli bare rikondo batokwane, genda rikondo riane bono. Abana ba Nyasaye tiga nimbagere mbakwane ng'a bwakire buya. Nonya ndamanya rituko ria rero ase eng'encho buna omorisia atigire gokwana. Buna arenge omogeni ase ekanisa yaito ya Chichiro, tobwate ogosangereria ororo, ogosangereria gwaito kwaye. Nonya kwana obe kwaye members, narora nonya ogoeta and that's why nanyinche gocha nonye rende ebinto binge mbiraeta. Bono chikwaya chire ororo chiane amang'ana abaretera amo nekanisa ya Chichiro, chikwaya chiarenge ororo eyemo ekorokwa Marwanga. Marwanga SDA Church, tinkunyimaiti ase egotoka lakini nonya nayenyora. Keroka Beyond, nero nonya yarenge. Blessed Nyabusogo Central, nero nonya yare. Blessed Sawa Ministers, nonya yarenge. Naende Heart Central Choir, nero yarenge. Na abachirichiro bonsi. Ekero nagenda nere ekero kiane ororo, nasoka nabatebia nonya ngocha iga iga, baba bang'a amaiga. Ayio. Nanyora kingotimoka gocha, Oye. Mukirorero. Abantu babanya abakanya abakanya Orwarano mukambura no manyete gamire isi namutembera otungagerekezo kyeito okimanye twalya n'omwochokorane omwochokoro igakorokwa nakiokoro ate God is good all the time. Mimi ni Jacinta Mudeu Manoti. Manoti na Madam Teresa na Mokae. Mia. Mochokoro yane kero twale kogenda ekanisa twalobiro na gotebi gakwata tatano omomaene naye nabanyante antebi gakorokwa Warren Mose Mose ndala Manoti antebi Victor Manoti Mokae ege diakana nanya balundasire nabagotoka nabakonyara goteba twategeire gikonya komogunisa ase gosira nabagotoka sabategeria kwichiwanone Diamono, principalesa, normalita kuchulishwa. Amulisha, amulisha naye bakora muchikisho mukandu. Abantu abakomera abakwanibya muri mwensi asambalieta mukando irinde Wilson agokiraiganika bari mutamanyiti bari bamanyiti kariuki Elizabeth Kengo Simeon bari abakamotomanyiti Simeon okanwara oyo tata tatu ndibyamara mwasabire tata namwari nyumba akibyamara mwathibira sana so amen madam tuire kesi Mungu wekore kanisa yane chichi lakini ireta ndina kirikirari nakirikirari kirungo amen. Diamono mulisha. Nabere very rare ase chifamily chinde kurangire mukama mulomino ase ekanisa yao mambia ntaraboka my wife ngandetera chisiringi eriweyemo goteng'a eyarwa ase ya brother oire ekanisa omusacha bw'omukungura etari amang'ana amaya nabake abake babwate obwanchani bongo nobo omomura orio barenge komo. That is my brother's son. My brother oyo ngakurero iga nabakobeire ekanisa eye bono na mundu oyo oyo chire barwa echiri chirio batorentire egetoro nabakere mbuya mono kero omonaye mbuya mono ase eng'encho ya obosa bageni mwesi mbuya mono bono tete korenta amaiga korwa ase omorisia okorokwa Stephen Machuka Nyang'ate. Stephen Machuka Nyang'ate obakwanirie mbuya more mwensi ntwagenda ororo komorora obwenire obakwanirie gamenyete gochiareka egati obakwanirie amaiga amange sana bageni bande mbaro bageni bande nabana bageni bande mbaraiga koranchete nene otokwani tena ibagandika eyo naende etimu eria ogocha gocha chingaki chiaye basi okay. Nintopia mule. Nanjira abawaherera mukonyanjira abageni mutamanyite isinye ntumwaka anika nekanisa yawe omwana okurugichochikerecho twakwananere ontebi ndeta amaiga naende ontebi amaiga itayaloya tumira ikirarari ekanisa kwa niaba ya yega na timukwane tunamagani tukerituko chochikerecha kurukia kama factory bila moto. Okay, ndi mono abandi barororo tubwata marieta abo waiga Naftali Omari banga manyite Naftali Omari mukuluka nembwe obakwanira imbuya muri mwezi oraba tumire ekisiga kiri busatu omwana okorokunya singa muse bareka bumayete asinga muse gatwete chikabeji Chinene sana chi'etalenti ikomi chigocha kogendia abana, naende ontomere chiringi elifu eyemo. Mbaria bagoteba asesenigwe. Ee, amang'ana anga buna ayio. Omwana onde okorokwa Fred, Fred ebasomete na kerongo, oyo bw'omwancha, nabasometie aria Kilichini. Nere na omwancha, omwancha nisakamirewa. Nonye bakoireire omwana oyo nabo nanyore ontome erisingi mia tano, naki mogoteba? Ee, chinde nchire ororo, inche mbatebie chinsa echio, abwo nabo antebie ng'a mbakwanie. Na omwana omonto naro okorwa aria egetutu ogokomotari, nere obakwanirie mbuya more? Oyonde okorokwa kerongo akang'akera esimi ndaire botuko, agakare yesie. Nere okwarire mbuya more? Ee bono. Goikera abwo tiga ndete amatangaso a Pastor. Um, bono onyegenete ng'a omorisia Nagenderete kwarigania esermon. Bakwanire mbuya more mwensi? Pastor bono iga iga are gesusu ase Women Congress noyo are gesusu noyo achiete igo noyo are amatangaso aye iga atebete ng'a youth seminar ere mambia aria Nyamagwa. All youths bagende ororo bagende na siling mia mbili. Tangazo ya kabere, all Adventist men leaders are requested to meet at Nyabisabo Central tomorrow by 2 pm. Adventist men mokandu negwete igo Moirane siringi hamsini. Namba isato egoteba, All children teachers are requested to meet at Nyabisabu Central tomorrow by 2 pm to rehearse for VPS programs and other arrangements. Please keep time. Chinti gokoigura amang'ana ayio. Tangazo rinde riria ng'a We shall have all choir seminar, all choir seminar next week Sunday 27th April by 9 am. Kindly each church is requested to come with 500 shillings for facilitation and other things. We are requested to have 100 days prayer from today for God's intervention for session soon taking place from General Conference. Eh, obochori obochori mboganeiri matuko make iga emetienyi etatere gose iga gokorwa bore gochakera General Conference mpaka chi yaani eh, mpaka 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 econference yaito iga ya South Kenya Conference, ogochora obwo bokorwa, lakini nigo gochakera igoro oboturuboke goika goika gocha gokorera aroro abwo. Igo amatuko to tokore amasabo ase eng'encho y'obochori obwo. Sunday eye gocha erabe reports day, igo abagachi mwaigure amang'ana ayio. Amatangaso ande nare igaa, Riangabi Centre, Riangabi Camp Centre nebwate ekomiti gochakera chinsa tomaete kwaye barente amatangaso ayio aiga saa nane eyio erabe Sunday, Sunday. Abanto bakorokwa Soni A, Soni A chinsa isato igoro, All heads of departments batoke rianga saa tatu aba saa nane bakoba church board. All heads of departments batoke rianga chinse echio. Sunday chakira saa nne deacons and deaconesses, I mean deacons and elders bagende humurisia mabori murugi oyo nasirete egere bachi gokora gokora arrangements. Eng'ana ende neri ng'a abarisia bakerongo bare gatigati yaito abo tenena abarisia abadikon tenena abadikon tenena abadikon motikoni omo magega aria yondo oyo tosariuti buya mono badikones tenena ngo asore abadikones tenena asore nainu salutie kanisa. After sermon nyuma twaragĩrĩiwe na ritũracangĩrĩri bisobike igo abaminto bari mwachire buya mono bono tukanisa abaseni itogotenena tusabe tenene twensi tusabe. Twegene tusabe omachenu moto omoitate Nyasaye twagwatire mbuya mono ase eng'encho kwabene chikurema mbuya gokire ense yabene twarora amatangazo ntomwanya bantu bono naye turasabe koranchana ekirani ase emiroberi ndetikatete chikurinima twasabire gocha Yesu Kristo omobao oito. Amen. Yatonyore abageni baite koya ikenge, abageni baitu karibu asokatera. Kebarune toja na Ningobomone, ningore name. Twachire asore ase rituko ria rero. Intwe nigo toramanyerwe totagwenereti korokwa abana bao, naende goetera ase ere twanyorire ogwanchigwa na okobua. Ase abana bao batenenire, gati yaito mbarore chinka twatiga abanto abande baraire ase eng'encho barwarete, chinyagitari mbarorore abarwaire, twabe abairi babo. Omochenu nigo barendete kweumia, bae oboremu, naende onyare gokoa ogosemeria. Tata oito ase amagoro ao, Tonyore ogwanchigwa, naende nkwane amo naintwe koreng'ana buna aye omonyene origetie. Kristo twasabire chikanisa eye iga. Twasabire na kwegena ase erieta ria Yeso rirorio rwaito. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Karaiga. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Bono emambia ya engiya, Nyasaye otosesenirie, twarorire rituko rigeni, esabato gete totanya korora ase ekanisa yaito. Bono abakerongo ngotebia abageni karibu, karibu, karibu. Mbuya mono sana. Bono twabariganirie mwensi, abwo mwasoire ase egesieri eke ki'Omonene, enyomba eye teri y'onde, eye nenyomba ya Yeso na Tata oito ore igoro. Twachire ase engencho y'okorigia obosio bwa Nyasae, kera oyomo eigwe nare ase agaya kegima, aria Yeso atakeire kobera noga. Bono nkorengereria abageni bakwanirie. Abageni nonde nare otigare otatokwana, atenene atokwane. Eh? Nomwakani rikonda. Abanchwa b'Omonene, abake na abare Yamuri naende, inche nkorokwa Juma. Nabo rikoigwekana buya. Nabaganeirie amaya, inche narwe korwa Nyamagesa gocha Mbuya mono. Nainche nagokwania mbuya more mwensi? Mbuya mono, mosinanigwe. Mbuya naende. Mbuya more mwensi? Karibu gaki ase obo. Kwani omogeni onde oria. Nyasaye nomuya, ase amatuko onsi. Inche tindi mogeni, ninka gose ekanisa eye etumerete ase ninka. Marita akorokwa Albert Owiti, konya tokorabera aria etown lakini togacha marogoro, narora ng'a yaya bono kere ekanisa ya nka tingocha naende nsasimire ere. Narenge ne serikali yane, ng'a naba gose baenda gochia batenene. Omwanchi one, omwanchi oye tenena, na abana. Abana baye iga aria, bagotiga batenene. Ah, nabo bare aria, bonsi nabo bare iga, abaisi mbuya mono ase ogoto gosanga gosanga amo ekanisa yaito kobera. Mbuya mono. Mori goitaba ekero mwakwanirwe? Happy day. Happy Sabbath. Mbuya mono sana. Karibu sana. Enarora nyagaka nkegesa orabona. Oyio nere omorai bw'amagacho. Abana ba Nyasaye, nabakwanire more mwensi? Nyasaye agetera amasinga akore kugesa amoka jeshi amuri amagacho karibu kerongo. Mbuya mono. Karibu sana mwensi. Karibu, karibu, karibu. Eigwe morasawererete mokobera. Kaime busa, busa robocho. Abana ba Nyasaye bakina abana bakire buya. Mbuya mono. Inche tindi mogeni, nongosindia ekerongo, narora abageni karibu mwensi. Asante. Bono mbuya mono. Onde otigarete? Eh? Rebecca Samuel. Rebecca Samuel Nyang'ate. Rebecca Samuel. sana, karibu sana. Nainche omwancho one gaki tokobakwania iga bakore omokungu ore konya gotiga oroka rwao gaki. Mbuya mono mokwane iga. Mbuya mono sana, mbuya mono. Bono tegerera buya, moigwe abageni bare gosiiga iga, buna bagotatete otebe naki Omwana one naigwe buna akorokwa, otegerere oigwe buna akorokwa na erio atenenerete. Mbuya mono, karibu. Abana abake na abanene nabakwanire mbuya more mwensi, obategererie obuya. Ekanisa bwa boire gose bwaki? Inche tindi mogeni, inche nomwenyeji iga iga naki narenge omogeni njaerete. Baria batamanyeti, inche ngocha botambe kwa niaba yane, iga ngomwancha one anyare koba gagoteba nabakwane. Nkare gose mbande batamanyeti mbamaete. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. 2019 twa naibete korwa na narenge omogeni naki natebera bono tindi mogeni ase amanyete ngorwa Douglas oyo omosende Koru Bobas chinsemo chia Engaramiti kanisa Gesinga Igare district nigo ngotegereria. Ekanisa nabakwanire mbuya more? Mbuya more naende? Ase amarieta a Samson, Arika, Kerongo, oyomo bw'abarisia ase ekanisa iga aiga, nigo ntenenerete ogosaba. Happy Sabbath. Happy day. Naki bono more nobokendu obonge Etwacha bobe? Obokendu bore ma? Onye kore nomogoko kwanyu omosani. Onye kore nomogoko kwanyu omosani. Onye kore nomogoko nomosio gokorokia. Onye kore nomogoko kwanyu omosani. Happy Sabbath again. Happy day. Samarieta nkoroku Samuel Orina Omanyu korwa omosiriki bwe ekanisa ya Millennium Kisii iga aria town. Otegererie obuya. My Bible. Bible. Oh, oh, so wonderful Bible. God gave without measure. We are traveling together. My Bible and I. Kebungo gito ase mogaso obo nigo gochika korwa ase gotabia ogokora kwa abatomwa emerongo ebere na isano ebere gochakera tosome gochakera orocherero rwa emerongo etato na eyemo. Ogokora kwa abatomwa 27 tochakere gosoma 31 gotirimboka ekero mwatuboire gegoteba iga Paulo agatebia omotang'ani oria bw'abarwani ring'ana na abarwani aba baikaransete ase emeri ime timokonyara timokonyara gotooreka. Ng'irore. Paulo agatebia omotang'ani oria bw'abarwani ring'ana na abarwani aba baikara aba bataikaranseti ase emeri ime timokonyara gotooreka. Amang'ana ayio naye akoba gakoarigwa, ekero chinsa chiranyare koba chigoika, na omokuani bwe rituko. Tiga Nyasae anyare koba agosesenia omorito. Mbuya mono. Ekero twaigure ekebungo totenene na ogotera kore number 233 ase amatera aito ya ekegusii. Omoteria atoe eriogi. 233, chimi ibere na emerongo etato na isato. Você Omonene bw'enyancha Bono ase ribaga rigiya, kera oyomo akorigia abeke amarunse neyagokobisa. Nkoganya ebirogo biere erinde bikire tumanye gochaka gosaba naende nkobasaba komoranje kera oyomo nabo agwesabera naende osabere ekanisa eye iga tumanye gosaba ase obwamo edakika eyemo. Tosabe omuya naende omochenu tata Nyasaye twagwakeire mbuya mono naende mbuya mono ase enchera obuya bwao gwatwikirie esabato eye iga yarerere engeni mono ase twensi Nyasaye oyo twaikire iga etariki ikomi na kianda omotienyi okane omotienyi mbuya mono ase aya onsi gwatwire gwatokoreire iga bono omotienyi kworanje twakorangeria ase ense eye iga bonsi abachire iga ase yogosasima Nyasaye oito tiga ngomoika mochokire kera oyomo nekero turabe tokonyora eng'ana erigwa gotwarigania ase ewiki eye iga engima korwa ase omosomba oo gwatotomeire Nyasaye oito ebe egotokonya bono na kogenderera na kobua mono tata otuinyore ase egetabu kiao kia obogima. Bono Nyasaye oito mokwano oito ekero agocha gokwana aya arabe ogokwana omochute ebikoba biaye akwana aya akorwa ase ore tokorora aye twamororere obuya bwao botoisane twasabire amakawa ene ase ore iya Yesu Kristo yoro omobori oito amen. Naende nichisa chinde chingiya the deacons and deaconesses baimore tenena onyara koba mogosangereria esadaka ekitariso. Abatenenire twatogosangania ncheta kansa tukwaka mbuya mono naende mbuya mono ase gokina mbuya mono ase eng'encho y'esabato yare ng'achera oumiranire iga iga ase eng'encho y'okobaka bono ekero togochi koira ribaga eri konyara koba tokorwa tokorwa nonye tosenise nkera oyomo kiagera twasaba ase obwanchani bwa Omwana Yeso Kristo omobori. Ni kwa ukarimu wako. Twaikire ense ya bene moima, togochia koigwa amang'ana a igoro. Ko naro abageni bagosoa, gaki abageni mbasoa bono iga ekero togendererete, mokobarora kaiga, abageni mbasoa. Kanisa hamjambo. Tutaanza program bono twanyuma ekikuru kyake esemerero ekanisa ere emenge twatebire toike iga igo twaikire iga. Bono omwana otwanchera tokwanera iga toikaranse emerongo egende gokora tumanye gokwanera mbuya mono. Mbuya mono sana. Karibu karibu karibu. Biraikere kora. Omogeni orete ring'ana ria Nyasae. Karibu omorandia. Koirana ribaga eri iga, Abana mbuya more? Mbuya more naende? Ase erieta akorokwa Benjamin Onsomo. Korokwa naki abana? Benjamin Benjamin Onsomo. Naende nigo onde mwalimu ogosomia abana. Ee, nakaba ore mwalimu ogosomia abana abanene, lakini ngacha ngatiga, bono ngosomia abana aba abake. Ekero nare nyomba, nigo omwanchi. Naigwete bobe ake agatwacha nere, gotebe nabo okogenda kerongo, abanto ba kerongo baa amaiga. Abanto ba kerongo nabageni nabo okogenda mbuya more? Mbuya more naende? Ase mwasasirete ekero nacha namaiga, lakini ninche nkogocha mono. Nabeire, tebeti abang'ina mbuya more? Ekogocha yabeire yabeire. Kitu moja, nilipokuwa mtoto kama nyinyi, mtoto kama nani? Nilikuwa naenda church, nilikuwa napenda sana church. Wangapi wanapenda church kama mimi? Ah, very good, mko na watoto wazuri. Sasa mwalimu wetu, teacher wetu alikuwa anatufunza, anatuambia ukiwa na shida yoyote unamuomba Mungu. Si nyinyi mnafunzwa hivyo? Tulikuwa tunafunzwa hivyo. Sasa nikakuwa na shida. Sikiza shida yangu vile ilikuwa. Nilikuwa nimeenda shule. Shule yetu ilikuwa mbali kidogo na tulikuwa tunatembea kuja lunch tena turudi shule. Sasa nilipokuja lunch, mnakumbuka wale wa kitambo kidogo hatukuwa tunavaa viatu. Kuvaa viatu ilikuwa elimu, yaani ulikuwa una viatu. Baria bakora kene kene osukuru. Echisukuru chiri chieto chiri chieto. Yaani obeke onye okoregete egekoroto kwani ogokompete na omwalimu? Eh, kwani mwalimu? So nilikuwa natembea omogaso omororo se oigwete koiyora indi gocha goika onyore nonye na erongori insimbe ng'irane esukuru. Korwa moke ngoika nka egesie ekebe ngasanga ekeburi gesieri ekeburi igo omonto naro yaya mama ochire gose ne echiro. So nikaanza kujiuliza naki bono ngokora nse onyomba enchara ere okonyenyere bobe naende mambia orasang'e nachiete ntanyweti kende. Bono nkamanya goaka esabu iga, omwalimu atutebetie tuombe Mungu kila wakati tuko na nini na shida. Sasa nikafunga macho nikasema, Mungu teacher alituambia tukiomba utasikia maombi yetu. Sasa nisaidie mami akuje anifungulie hapa niingie nikunywe uji because sikuwa najua kama kuna chakula kingine, lakini uji ilikuwa ni constant. Keburi ki'ebianto erongori eye omonto. So inywe erongori gose nyore ritoke gose nonye rinyobwa, mama tachi gocha bwango. Ngatema korigia ekebunguo. Ase ara gatato tware kobeka ekebunguo. Mogotwara more rigena riria riokorusia amagasi? Inse ye rigena riria kebunguo nkwachi kiarenge ororo. Ngakunora rigena riria tinanyora kebunguo. Mwabwate nyomba y'obonyansi kare kende? Egasi, momanyete egasi? Nkamana obonyansi inse twakagachire ekebunguo, yaya kebunguo tikeri iga iga. Amauga ime, amauga naro agosimekwa gose eriga, nkochi koria kebunguo tikeri. Nkairana bono ase egesi eriga aria, nkorera. Nkorera, mbwaterete ekaburi keria, ndore gose obokonyi mborwande. Sasa Mungu unisaidie. Riria nkona korera iga, ekaburi nkaba ng'a kai. Hiyo sio story ya jaba, sio story ya uongo, ni ya ukweli. Ekaburi ekero kiegoka, ngatabarara ngatiga korera, ngobori omoibora, kemongokera tikeiyo. Engaki eyio aro ngateba Nyasae oigure. Bono nigo omonto ngotebia estori nabo aratebe ng'aki, Mama omino tasiegete iga ebete. Nabo oratebe, whichever you say, I don't care, but God answered what? My prayers. Mungu alijibu hakujibu? Ekere ekere ekebungo kegoka, nkaratenena korigereria ng'a nekeene ekegogete, ee, kebungo. Ekebungo ekere giakakorire iga, okomina iga, kwamina ekebungo eke ekebungo mara kabere iga kiamanya. Mokemenyete? Naki ekio bono kiabwate gati gati ekebungo okobeka gati gati iga kwamina iga, naki ekio gekairoka. So, Nyasaye oria oigwete amasabo aya nigo kiira, nere Nyasaye oyo iga. Nyasae oria okoigwa amasabo y'abanto abanene nere okoigwa amasabo y'abana abake. Watoto mnanisikia kweli? Abaibori tebia abana barinde batebi basabe Nyasae engaki y'emechando. Takobatebi ng'a ingeto ki ekio ire ng'a gwatagete inche gento geke nchinyete. Bakaya ng'a naye Nyasae. Batebi ng'a rituko erimo nabo orabe toba ororo, oyio baratigare nere ning'o? Nyasae. Tosabe. Baba wetu unayetupenda, sasa nimesimama mbele ya watoto wako. Mimi kiumbe kidhaifu, sijui ninalolisema. Unizushe kabisa uweze kujitukuza. Jehova, nguvu za giza tunazikemea katika jina la Yesu. Jidhihirishe sehemu hii na wengi wapate ukombozi siku ya leo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Ntagete mogende nainche ase agasabari gete. Agasabari akwo nkobaira etokogenda mpaka Mombasa. Mwanchire? Mwanchire? Abana amo abwo nabo bare baikaranse ebirogo buna bosa. Inche buna entereba ng'okirie ebasi, abwo twokiri ena coach Nairobi, lakini gake. Keria kemanyekanete kabisa. Riberera ndire ororo. Enyancha ebwate amache amange. Amache aria mora morakunye endani iga iga moyabeke isare, orayabuche okobucha ne chigari egosomba ng'a okobua. Iga are amange. Igo nabaire Mombasa ase eng'encho abanto bande baito ntwana goika ororo, naende ntwana koyarora. Amache aria nigo are amange, amange, amange goetania ense igoro. Bono ekero ore Mombasa nigo naigetwe, engaki narenge omwalimu konya nkararitaaya, naritayire? Yaya, riria nagasomire lakini naende tingosoma igo bono okoritaya ase ende nonya emiaka yane teraika. Nkai esukuru yaito egateba ng'a abarimu bonsi twagende Mombasa, nainche nkagoka naende nkogenda Mombasa, tokagenda mpaka Mombasa, tokamanya koirwa ase amache aya, nchikorigereria tindi gokora. Aiga ase amache aya iga akona kobuga buya buya ng'a shwaa. Alafu embeo egoaka buya, omanyete Mombasa ne riberera sana. Ekero ore ase riberera, gwachire ase enyancha aria amache akambe gakona gogotirera buya iga bakoroka ebreeze, okoigwa buya. Alafu naende kogoika kogotaka aria ase bakoroka Pirates, kwarusia chianga gwatigara na ebest, eswimming costume, gwasoa amari bono. Aba okonyora abanto bare abange, abande babegete omopira bakona gochiesa amache ime. Gaki tari buya, gaki ng'ai nkorusia chibesa ng'ire abana aba Mombasa. Yaani okoigwa buya, ngakumia ng'a mpaka eprinciple nere nonya ere roche ekoswenenera gekorwa aria amanye korara omochanga igoro, omochanga omorabuse se, yaani ase agiya. Naende nkamanya korigereria, nkarora ng'a kumbe ebinto mbirobio bikorunda nyancha, chigari nchio chikorunda nyancha, tiga ebasi eria twapakia aria, epaki yaito ebasi yaito ntwayepakia? Nonya ere aria, lakini bono ebinto mbirobio bitabwati magoro bikorunda nyancha, mbinto ki ebio? Chimeri, obwato, ebinto buna ebio. Bono abanto bakona korunda aria, omonto abegete obwato tokairwa, tokairwa chinyeni, bono nkamanya godiscover iga. Egento nkeroo gekorokwa emeri, ekenene gekobogoria abanto. Ebasi yaito yabogoretie abanto 72, mbarenge korabogoria abange pi? Ee, aba abanto abwo. Lakini emeri eye nabo yabogoretie abanto nonya mia nane, enene egetaneti enyomba eyio. Bono Ekoira abanto y'abaiki mumbu, naende yagenda yagenda atambe yababoretie kibisa. Nkagundua ng'a abanto nkorunda bare nyancha. Ekero naboria ngateba buna nabo ekobera roche amo nomotienyi obo. Nisiko. Korende enyancha eye ere engiya, ekero nabatebia buna ere engiya tari kera omonto aigwe ng'a ng'a noakare. Enyancha eye engiya, engaki ngoika ere embeo yacha. Embeo eria ekerambauti. Kiaturwa nenyancha, naki keria tware gotera iga, Monene merindo nere nigekogosoa. Tigera igo. Yaani ng'a emerindo bono koyachire, enyancha yaturubanire, ebimonto biria biare gosuimwa aria, tokobirora ebikoringa bianinka pi, ebinde biatiga nonya ne chianga gao biagenda, ekiagera emerindo nigo ere embe. Nonya mbaria babwate obwato, nigo bakorigia enchera bakoruocha igari bekonye, ekiagera emerindo koyachire, emache aria agotiga oflati, aba buna ebitunu, agotuma iga. Bono iga iga nonya ekebugo kiaito gekorwa. Ekebugo keria twasoma gekorokwa Acts chapter 27 verse 31. Enataka koigeka, morore ng'a enyancha naki ere, na abanto aba bagotravel bagotumeka ebinto bikorunda nyancha naki bakorachandeke engaki ende. Ndire tokore ng'a Lake Victoria akabwato gaonchokire iga abanto bakure. Yaani emerindo nemebe. Sometimes ekero emerindo eria egochicha ekobatereria motugute emesigo korwa ebwato ime motigare gose negosemi. Bono emerindo yanyorire omonto okorokwa Paulo. Ris ri ri amasomo aito rero gose etitle yogosoma gwaito nigo ekare korokwa ng'a stay in the ship. Ekorokwa naki? Yes, ekorokwa ng'a stay in the ship. Ekorwa ase egetabu gekorokwa Acts 27 verse 31. Ase egesongo yare goteba ng'a unless these people stay in the ship. Naki yare goteba? Ng'a ororo naki batatigareti. Gateba, Yes. Paulo agatebia abatang'ani baria b'abarwani rigana erimo, na abarwani aba tibaikaransete ase emeri ime, tibakonyara gotooreka. Tibakonyara gotooreka, gwasoma gwakora, oh, bataikaranseti, unless stay in the ship they will not be saved, unless, so our title today is stay in the ship. Twamanya tore edini yaito yateba salvation and safety are found in staying connected to God's plan and his church. Salvation and safety are found in staying connected to God's plan and his church. Omogano oyo nigo ogokwana iga ekero ogochaka korwa chapter, verse 1 chapter 27 igo ogokora kw'abatomwa isini na saba. Paulo ngokwana are omogano oteba ekero buna agenda Ochia korandia aria Yerusalemu, abana monyigwete, omanyete nkongechi more, ngechigwe. Omonto andigerie ekeranya ekenyerere, eh, bakirire abwo nabasani bane. Mwanchete omogano? Motagotegerera omogano oyio Paulo rende. Paulo ochire korandia Yerusalemu, ekero achia gokwana igoro ya Yeso ng'a Yeso nomuya, nere otokonyete, aganti. Abanto bagachaka goturubana, bakareta ebura buru. Ekero bareta ebura buru baturubana, Paulo. box echela. Agachia gotenena, agachia agatoka kare namagoso, akamanya goappeal, agateba, Inche mbori kongambia iga iga, ntagete mong'ire ase omogambi okorokwa Sisa, Kaisari, mong'ire mochie kongambia aroro. Nomanyete ekero ko omonto kwabunire ekina amo goappeal? Aga-appeal. Bagateba, Bono okogenda Rome ochie gokora Sisa ochie goappeal ororo. Paulo, oyo Luka, oyo naende na abasibwa bande, na abanto b'emeremo emeremo are, na abagendi baria, na chikondakta chi'emeri na chirochio. Nababani. Abanto aba in total barenge 176 nemesigo, bagachaka esabari. Lakini kobaika ase gete, Paulo akabatebia iga, Ng'a oria ogosomera efasi ya ikomi, ng'a yaya esabari eye nabo erache koba enkong'u. Mware gwancha toratiga. Manyete onye ntibwate abasomba abwo bwango bwango agatwakurire. Eh, eh, abasacha aba. Orogendo oro norwe rw'obororo. Obogima bwaito. Ng'e egento eke nekebe, nabo kerarende gesiri nonya nemesigo yaito, nabo nonya nemeriri nabo erasareke, tari emeriri yoka, nonya nintwe nabo torakwe. Esabari eye inche nabarwanirie, lakini bakarora omonto oria omochinga inche agokwana. Abasikari noo bare baba babarendete, more korora buna ekero abasubwa bakoirwa esabari. Nonya nebasi eria ya prison ebwate omorango korwa magega, ne nebirore bibekire chichuma, nabo babekire emari buna abasubwa na abasikari bare ororo, bakobaira. Paulo kagokwana, omonto oyo nomosubwa inki amanyete? Bw'emochinga twende safari. Bagachaka esabari, bakogenda ase enyancha. Tibare goika Italy bamanye kogenda ororo. Kobakogenda, emerindi egesoka, emerindi egacha. Ntagete momanye emerindi eye buna ekorokwa, emerindi nkorarokwere amarieta. Nimanyete eyio tomanyete mono toigwete ne tsunami. Nkoigwa esunami? Esunami nemerindo yachete egakora ebikone. Ng'a inche ne tsunami, yaani ng'a ne emerindo gete egocha nyancha nonye ne emeri nonye na obwato kende gionsi nkegotenena, egosaria pi mpaka yarwa nyancha yacha chitown ime yaira chigari na ebinto binde. Manya emerindo eye nemebe. Emerindo nere ororo ekorokwa Hurricane, nere ororo emerindo ekorokwa Fatuma, eria batebete yare gocha gocha lakini teicheti Nyasaye agatororera amabera, yare gocha Tanzania eche mpaka eche coast ya Kenya, abanto konya bapereire. Emerindo nere ekorokwa amarieta y'abanto, nabo erarokwe nonya Bernard, ee, mbare koirorera rieta, onye onye Hurricane yacha onye onye eri twaroka naki twairoka esunami, naende nabo barache bairete erieta ring'ao. Nabo ekorokwa nonya Nyanchama, buna eyio barogete Fatuma bono ng'ai yarenge, mbane erieta barigetie ng'a eye neya gochia Tanzania aria nabo erarokwe Fatuma. Emerindo bono yachete verse 14 iga ekorokwa ng'a Euroclydon, ekegusii Eurokilo, Eurokilo, soma mambia verse 14, lakini ase eng'encho onde ng'a inche nabasomeire, ekorokwa Eurokilo, ase egesongo Euroclydon, abande bateba ng'a it is Tawini, but it was called Euroclydon. Nere emerindo eyachete egaaka emeri ekayeturubania. Abanto bakanya babere roche amatuko 14 batari korora nonya nendagera, bagachandeka. Engaki ekero yaika, emeri yatantanire yaikire egochia kogenda gochia ng'umbu iga naende emeri eria ekayiaka bokong'u. Abanto aba bakorokwa ng'a nabwo chikondakta, the crew, aba b'emeri, aba abagendi aba bare abachuara chiake. Muri korora buna ekondakta egochoroka korwa egari nigo ekogenda, eh, egari ekogenda lakini ekondakta yacharoka iga yaitwa na gari. Aye nocharoke rahisi onye tomanyeti. Abanto buna baria ekero bachia korora yabeire bobe, bakaruta chingori, bagasokia ebibwato bire ebike bikorokwa life boats, bakabiruta inse, bagas tirimbokia chingori bataete go gosoa ebibwato biria batabe babati bakore ki? Babatige emaro. Abwo Paulo agochia korigereria iga, Nyasae omokwanire. Konya Nyasae omokwanire, ng'a onde tari gochia gosiria obogima obo, kamorabere ase enyancha amabwa, kora ase mora stay in the ship, onde tari gochia gosiria obogima bwaye. Paulo akabatebia iga, agatebia omonene oria bwe omonene oria bw'abasikari, akabatebia, Noroche abangwana aba bachakire gocharoka, ngosoka bare, egento baplanete batari gotama batotigie mambia. Kera omwana oria achia koboreta hapana inche intwe ntori gotama, etwataka kora inche ebinto bete iga bibwaterete emeri. Lakini Paulo akabatebia unless they stay, we will not be saved. Omorwani oria bw'esegi akabaretera obochinga akanyecha chingoro chiria akabatebia stay. Bono baigwerire Paulo ase baramoigwere. Riria abatebetie togende ntogende ase bare, mbamoigwerete. Bakaanga bono bachake korora omosacha oyo nomong'aini okare. Tiga tomoigwere bakabutora chingoro chiria. Unless you stay in the ship, you are not going to be saved. Abana ba Nyasae, verse 41, ase echapter eyio, ekero emeremo yaaka bokong'u, emeremo eria omanyete eka yasaregete. Omanyete konya batugutire emesigo ero, mbatwatebe ekero yabeire bobe mogotuguta emesigo kwanza, bagatuguta emesigo. Bono iga, emeremo yabunekire, ng'o omanyete gosoma? Nonya negesongo mbuya ere yonsi. Bagaika ase chins. Ehe. Abana moche goteba ng'a bagaika ase chinsaganio chi'enyancha ibere, bakaroria emeri aroro. Bakaroria emeri aroro. Goika ekaretera obosio obosio bw'emeri, bagasasema omokenye. Ekabwatwa kegima, korende korwa nyuma egatagorwa ne chinguru chi'emerindo. Gwatebire, Nomonto ore bweka gusii, lakini ase narabugia agotata neki ase eng'encho nkwana ng'a baroche, buna omokenya bono kona koyerora. Bono egatagorwa ase eng'ana ya nyuma, yaani egento natete korora buna emeri eria yatagorete, ekero yatagorwa, emeri ere koyatagoirwe, bono inwe motigare mororo, lakini egento kiaretire eke. Mwana korora accident ekoba egari yasareka pi abanto barure. Mwana korora. Mokorigereria egari mwateba gaki banto bogotima. Abanto bakorwa ororo gocha bagotara ah aye tokobura naka eh eh egari egocha pi abanto barure ororo. Obatebia gese onache na amaiso enamenyete egari mbobache enare gokora egasi kiombe. By the way, kiombe teri are korwa eh are kiombe ekero naritaete bono nachagete ebiasara are be Behari noo okonyora Behari supermarket ere. Kingochicha Behari nkanyora egari enene enene eria eria egoikwa ere pare kando omotwe onchogete oroche gochia rigogi riria riororo iga. Nkamanya korora abanto basangerete nkamanya egento kiabeire. Nkatenena kando ndigererie ng'ikire. Nyasange omonto ere bakoiyeria amariga gakonya koeresa abanto egento kiaba. Akabatebia ng'a egari eye yabotokire ebreki igoro aria nachia gotacha nasange teiyo. Bono egari egocha iga. Omokondakta one oigure omorango atagete gocheroka, namotebia ng'a yaa, togocheroka ekiagera orosie gocheroka bwakobera esegi ere enene. Omongwana oria okorora nomwabo orenge, agateba, Yaya, tiga ncheroke. Akamotebia, Tocheroka, tosoka korwa manto, tiga ase gekonyora tiga tobere, tiga tosoka. Omongwana oria akarora, Yaya, ngokore, tiga ncheroke. Omongwana oria agacheroka. Amaene buna acheroka, nomanyete ocherokire buya, lakini rigogi eri rikorwa magega rikamoikera. Amagoro aria aya abere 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 mara atato, agaeta ase igoro ase are. Omonto oria abete amaene agakwa instantly iga aria. Bono omonto oria iga akware amagoko, agakina amoka ntacharoka, agakina amoka ntacharoka. Iga amotebetie stay in the cabin, itigare egari ime, lakini agacharoka. Isiko aria there is no safety. Nomwana oria agakwa ase eng'encho y'ogotegerera go stay in the boat. Abana ba Nyasaye, emerindo y'obogima nere ororo. Nabo ekonyarekana ng'a ase obogima bwao nobwate emeremo gete ekogoaka. Nabo ekonyarekana ng'a abana bao bakobereire omorindo, gaki omwana nasomete buya, nkamorigeria ekanisa buya, rero nenyasore agoruta, amatera agotera ntari koigwa ase akorwa na ase akogenda, omwana one nare nkoigwa Korokwo nigo yabeire nere bagotura, gaki Nyasae one inki gose nakorete? Oyio omorindo ogochera ase obogima bwao. Nabo ekonyarekana omorindo nomogaka oo. Ere saa ine saa tano oigwete ng'a ng'ora igora. Obotumani nkomoburageri mpaka ekero atinire, lakini bono ki Nyasae anchandire iga, that is a equilibrium in your life. But you need to stay in the ship. Tori gotama korwa ase enyomba yao yaya mwakorurwa. Abasani, nabo tonyareke babe bagochangirie. Baibuli mbare barisungura bagochangia abana babo. Gwachi koreka gwachi gotuga akamori kaba nigo karere. Gwachi gotuga ebigo gochia nabo ekonyarekana eriso okonya kogenda rioka onye omorembe. Aye kore omosae bw'ekanisa manya ng'a omorembe noyo ere ase abanto ba Nyasaye. You stay in the ship tagotama korwa ase efamiri orogetie akangori ng'a bono omanyete nkore gosinda obogima. Yaya stay in the ship. Your kingdom is there but you are not going to move your life. Omanyete timbatebetie ng'a ekero emeri eria yamoruete Pigas abanto baria orite oyokwete nonya oyomo. Ebatarete ebisamunye abande bagasoma bakaamboka. Igo ring'ana riria Paulo abatebetie ng'a onde taiyo ogokwa, onde taiyo okwete nonya noyomo. Praise the Lord. Emeri nigo nekonyuganyuga. Constant in Christ tori gokwa. Ngotoba ore. Abanto mbara ekero mama tata omwabo omoiri oye asirete. Abanto bande bagacha mpaka ekanisa eria ya Moino egacha na ekende. Lakini abanto ba Kerongo tibatacheti. Ngotiga ande ekanisa eye inche nabatigeire baria ase tibanchandeti. No! Stay in the ship. Praise the Lord. Tagotama korwa ekanisa nabwate mocheti konywa natware enyangi y'ekanisa tensapoteti. Abana ba Nyasaye, stay in the ship. Ekero nakorete enyangi sitari, ekero agenire gobanchangerete elifu kumi na nane. Batebete, bakamanya goikaransa etenti eria eke ya moino, ekonya etinchi gocha iga naye omonyene enyangi gocha. Amachiere, ching'ende, eh, Eruburi, omonyene etwakabesete. Erio bakarusania, bakarusania, bagateba, Nintwe tobwate amasara, kera omonto anyore enyangi. Bakamacha igoro engaki. Lakini tintamanyeti, I stayed in the ship, praise the Lord. Goika bono nigo bagoteba ng'a toratochangere, naende nabo okogenda. Bono Nyasae, oborwaire nabo okore. Nabo ogoaka nonya omorigo kwaba ogoaka barware inki nomong'ina nere arware, na omwana korwa Mombasa nere batebire orware, bono bamanyete okorusia chibesa. That is an equilibrium in your life. Oyio nomorigo ochiche ase obogima bwao but you don't have to run away, stay right in the ship because in the ship Christ is with you. Aborokigwa ba Yeso kobagotaka kwamboka enyancha, Yeso bamotigire ekeng'ombe kende emurundu egachicha. Bagatantana, lakini bakarora omonto okogotara igoro y'amache ng'a rirengari. Ekero achicha bagotuba rirengari, omwalimu ogotera buna ogototera, Yeso akarambora okoboko agateba, Peace be still. Mache aya morende gotara gose totorerete. Ase omosunte oria ime nao Yeso arenge, akarambora okoboko, Yeso nere komanda y'omorero, akaeta ebitoerera egatoerera. Rituko rinde kobare enyancha ime, Yeso igo araire, emerindi ekagosera aba Petero, baba Yohana bakorera ng'a obe twakure, twakure, twakure. Na Yeso boka boka boka. Yeso kaboka akabatebia abanto aba mwiroke, ngoika riria morabe mogotwara kwera osimiri. Peace, be still. Merindi egatenena. Yeso nere komanda y'emerindo. Ekero emerindo egocha temineti ng'a Yeso taiyo. Yeso nere ase emerindo eyio and he is in control. Ntori gokwa, Yeso kare amo naintwe. Ase emerindo eyio Yeso nare ngoika tore. Tiga Nyasae abake. Abanto ba Nyasae. Omorembe oyo bakachusi, korende nyagetari ebiburo bi'obokoro na naete my wife. Abanyagetari mbare abake abake bakorokwa Gen Z, abanyagetari aba abake abake. Motanye koenda abanyagetari aba abanene abanene barabasomie na ebinto gete, eeh nimanyete intwe twaigure ekero motamanyeti. Tomanyete ase bagosaba ng'a omorwaire motende, bamanya kogotenga riri, Naki omorwaire oyo, oyo nomokanda, ng'a ng'ai mwarenge ekero agocha korwa, nomanyete abwate oborwaire bokorokwa cancer, naende. Ebe Kristo echigete. Bono abwo neba naye tori kwegosa. Amaene nkegosa mpaka nkeba ng'a naki emeyimbo ya Kristo nere. It took me time. It took me time to, to recover. Ngachaka goseka ntwara egari nkabora ng'a ng'o ogocha gotogotia atohikika. But it took me time. I said, God, kumbe you are alive. Kumbe you are my situation. Oh God, help me. It took time to come to realize kumbe asomosuntoine Nyasaye mwali. Praise the Lord. Omuntu oyo omuyakuyikisunguya. There is treasure in darkness when you begin to realize that Christ is in it. Mwakeino ingine nibonera roho era asomosunte ekero gochaka kumanya na Yesu noramu naye asomosunte Paulo na Sila bagasubwa asechera igo barenga asomosunte akanakwa kamorindo banyorete asechere esi basubire bakarora Yesu asomosunte oyo bagatera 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 bagasaba asomosunte orime ihurekaniga ry'ekera emirango ekaiguka kinyowa kigatinguka. Praise the Lord. Ase musuntime Paulo Daniel akarutwego y'ekisimba omusunte barasieka bakabona omwoyo wange waherire nteko kikocoka kirikororo kisimba kiri kyana ekamwamba okubuka Daniel oh ole payo yero nonde payo haki Kote Yesu olege mali asomusunto olime noyesa lenge abantu batatu bakamwato bakarutwa seriyera ly'omuliro ogosanga muno muna batonya emiga basibire amaboko n'amaguru omuntu ndagatonya emiga muto iwe batanganete kwanza When you begin to realize that in your storm, in your inclino, Jesus is there, you will stay in the ship. Because when you stay in the ship, you will not lose any Jesus is with us there. Peace be still. They will all obey. kilo kilo bionsi bikomobigwera oyo Yesu akabogoria emizigo yaito agachandeka ase ense akabogoria ebibe igatore negesieri agotura agoteba ngigorere nechinsore abana ba Nyasaye takomwanga Yesu tukanse nero kukumighty God Yesu nere the truth the life kuri kwa Nyasaye agunya gutusabira ororo ritukerirunkwira baswana utembuke goteba emechando yaito yonsi eraere amaremo aria tokorwanera arabe bosa ekero chibesa chirabe bosa ekero ebitina biense ibi omonene tata Nyasaye omoganda oyo goterire twarigereire tomanye Yesu kero kende bwangu shetani agotong'aina twarora ng'a ase omosunto oyo ime titotama mbarorokanya barengereire eraundi eyao gotigamba ekanisa omokini bakwanire let them steal the sheep twarere emerindo ya abana baito twarere emerindo yokuberwa echibesa ase abagima ora Yesu gwachete gotorosera erinda Yesu torabere mechando yaito yonsi niye amariga yaito natinigwe emerindo yonsi yense yentoyie ase ekanisa rero iga baereria amasalaba tigogwacha kwagokoreka ase emeremo etigarete nonye nogosarera. Karibu wanakwaya mtobatera andi no kuyena no basinga tubasiniwe tubatusabye basi naseseriwe. Tukuna mlango mmetina zimwe ya radio Furano 2.0 FM nosiasa kwa radio tubwati yabako kwa sure Christ ensenge yemerinde merinde yogochera Nyasaye baramurayachika kichose. Thank you. Tumegana na tena matera bona legalia sisi mzoweza kubariki. Asante. Tumetinda fundi wa mitambo nikiga tukiako bera kwa wao. Wale Joseph na kasa sisi mitambo anahakikisha kwamba mambo yote yako shwari. Karibu sana. Mwenye kuridhika kwa ajili yake yao, ufalme wa mbinguni ni wao. Wote wataitwa.